teadsime, et siin kerget mängu ei tule, et me oleme Tartuga siin kõikides poolfinaalides madistanud ikka päris kõvasti. Aga eks sa otsustas see, et kindlasti, et meil on nagu pingi peal nagu rohkem mehi võrdväärseid võtta ja ka teine asja, et kokkuvõttes vist vaadates meie koosseisu, meil on rohkem sellist vanemaid ja kogenud mehi. Et see oligi otsustav. Meil on hea meel tõdeda, et tegelikult ka täna on siin netis on SMS-mäng käimas. Et, esimene küsimus, või meil tänane küsimus on see, et kes on parim libero? Ja variandid on Asko Esna, kaks Austri Stahls, kolm on Rait Rikberg. Et kui sa oled seda meelt, et Asko Esna on, siis saada numbrile 13.11 sisuga Vin tühik volle 1. Kui see on Austri Stahls, siis Vin tühik volle 2. Kui see on Rait Rikberg, siis Vin tühik volle 3 ja kõik numbrile 13.11. Andrei, kes nendest kolmest liberast sinu lemmik on? No, siin sa paned just raske olukorda. Ei, päris nii ei ole, et... No kui sul oleks valida, kelle... No sul on Stahls praegu, aga... No, no kindlasti, aga selles suust arvestavus, mis hooaega kokkuvõttes on nagu Asko Esna alates eelmise koondise vahest teinud, siis mina ütleks, et kokkuvõttes võib olla kerge see kaalukaus jääb ikka tema poole. Korrektne on öelda, et SMS-i hind on 0,64 eurosenti, 10,01 eetki. Et selles mõttes saadka oma SMS, eile oli kuuldavasti tulnud ligi 70 neid ja ootaks täna isegi rohkem. Aga tänase mängu juurde endiselt on 7-7 tablool. Lätlaste pool, mis arvad, kummal on täna selline suurem nagu, ma ei tea, söögi isu või nälg või see mäng võita? Noh, teatud sellist vaimse poole pealt, siis lätlastele kindlasti on nagu lihtsam mängida, et... sest noh, ega nad vast ei oodanud sellist, et nad suudavad Selveri vastu kõvad lahingud anda ja jõuvarud nendel on ka nagu peaksid olema nagu säilinud paremini. Kindlasti Tartul on see mõrumaik suus eelsest kaotus, ma täitsa saan nendest aru. Aga oleks muidugi väga kena, kui Tartu mehed suudaks leida jõudu ja motivatsiooni, et võita tänast mängu. Et esimene kolmik puhtalt Eesti võistkonnad sellist asja pole Schenker liigas olnud. Aga millest see räägib tegelikult, ütleme tõepoolest, Läti oli ju kõik aeg oli kõva, nad olid vähemalt nagu võrdsed meiega, siis nüüd vähemalt Schenker liigas. Esiteks on neil võistkondi jäänud vähemaks ja nüüd on neil tase ka nagu nõrgem, et on see näiteks Andrei see, et nad on välismaal kõik või mis seal on? No eks siin mitu aspekti, eks kõik me teame, et sport on ju seotud majanduse seisuga, et kui rohkem raha liigub ka sport elab paremini. Aga Läti sai kannatada nüüd selles kriisis nagu tunduvalt rohkem. Eks see kajastus klubid juba finanseerimisel ja oligi, et sisust ju peale eelmist aega toimus selline massiline lahkumine välismaale parimate mängijatele. Ja teine asja need, kes siia jäid ja nende klubide võimalus ka kahanesid. Nii et no, on selge, et seal on ka sellised paraku sellised suhtumisprobleemi klubid ja alaliit. Nii et aga no hea, et vähemalt see aasta tuli neljas klubi ja oleks natukene igav asi, kui seal oleks jäänud ainult kolm. No nii, Lomakis on praegu rünnakul lööb kätest. Valeri Lomakis, selge võistkonna liider, on tegelikult eile oli väga kahvatu. Jaa, oli küll kahvatu, sest kuuldes, kuidas ta on mängit Laase vastu, siis ta oli see võtmefiguur, kes nagu seal otsustas palju asju ja viimas mängus 8 blokki ja väga hea rünnak ja väga hea serv. Ega see võistkond ju põhiliselt seisabki. Ja selle peale, et kuidas mängivad Lomakins ja kuidas Vilmanis ja Baranovskis leiavad ühist keelt. Vanad kogenud mängumehed ja kui nendel läheb libedalt asi, siis vastas on suht raske. Siim Ennemuist, mis sa Siimu kohta oled? Tema vastu olete te mänginud õige mitu korda, et noor mängumees. Kuidas Siimu vastu mängid on esimene tempo? Noh, see oli sümpaatne koju, et juba sellest ajast, kui ta siin kunagi Selveris alustas, et minu meelest on ka selle aega teinud kõva sammu edasi, et võibolla, et mulle isiklikult väga sümpaatne mängu meelest, nii et aga fakt on see, et see aeg võibolla ei läinud tal päris hästi arvest seda, et oe algus tal oli haigus, mis nagu segas nagu seda korralikult ettevalmistust ja hooaeg võibolla jäi natukene poolikuks.
Ivo Baranovskilt pani palli mängu lätlaste sidemängija. Kas teie taktika on ka ehitatud Kosolniki vastu üles niimoodi, et lööme sealt, kus väike Baranovskis on blokis? No rasked pallid kindlasti, sest kindlasti seda pikkust ei ole ja ta on iseenes selline raske kuju, aga muidugi ei tasu arvata, et see mees on blokis tühi koht, sest väga hästi hoiab käed ja kes ikka sinna alla poole lööb, tuleb tagasi, et ei tasu alla hinnata. Praegu lätlaste esimene tempo Vilmanise näol lõi palli maha sinna kuskile meie blokki vahele. Servima läheb number 4. Aivar Siljutins, nende nurgaründaja. Samamoodi mees, kes eile oli suhteliselt kahvatu ja tegelikult kogu võistkond oli kahvatu. No Selveri vastu üldselt ei saagi paremini. Noh, kindlasti saab paremini, aga Selver nad sunnib eksima. No, oligi see probleem, et Selver suutis oma pallinguga nii palju segadust tekitada vastas poole peal, et võttis igasuguse mängu isu ära nendel, nii et oli aru saadav. Noh, see valem kehtib kõikide võistkonda vastu. Lätlased omavahel servimas Lauri Sietselnieks. Tegelikult ongi, lätlasi on siin selgelt rohkem praegu platsi peal. Sietselnieks ja kuus meest Osolniekised. Priit Luik lööb kätest. Pukitis võtab üles libero Baranovskis. Oi, oi, sõike üritas pikki piiri lüüa. Muses huvitav on see, et mis huvitav, esimene treener Salvis Kurtins, lätlane, tegi just enne torkas silma, et võttis ühe punkti lätlastelt ära seal. Lomakins lõi kätest. Raimond Vilmanis servimas. Vilmanis on ka üks nende liidritest ilmselt. Kindlasti on aastaid olnud selle liiga üks parimaid blokeerijad ja esimese tempo ründajad. Et väga kogenud mängumees ja minu eest ma ei ole näinudki teda nagu kunagi nagu väga närvis. Alati selline stoilise rahuga, et üks võtmefiguuridest kindlasti läbi aegida siin Osolniki võistkonnast. Meris Merisaar servija. No Merisaar sinulegi väga tuttav mees Pärnust pärit. Ta ju mängis pikka aega sinu no, vähel. No kindlasti, aga need mõlemad vennad eile oligi vendade vahel. Vennad hakku seda. Aga kumb sinu arvates nagu peale jäi? Kas see, et no, ütleme, teie võitsite, oli Karel selgelt parem kui Meris või? No me tegeleme ikka võistkonnamänguga ja kokkuvõttes, et alustas võib-olla Meris tunduvalt teravamalt mängu kui Karel meie poole peal, aga lõpupoole Karel leidis nagu läks päris hea hoogu ja oli blokis ja lõi keskel pallid ära. Servis lõpupoole väga hästi. Nii et selles suhtes ma ütleks, paneks pluspunktid ikka selle mehele, kes jäi võitjate poole peale. Tuletame veel meelde, et teil on nüüd kõik netivaatajad ja netiteele jälgijad võimalik saata SMS-e ja võita igasugust fänni-nänni. Muuhulgas 10 VIP-kaarti läheb loosi ja järgmise hooaja VIP-kaardid on mõnus küll tegelikult lihtsalt jalutada saali. Ja tänane küsimus on siis, et kes on parim libero? 1 Asko Esna, 2 Austri Staals, 3 Rait Rikberg. Saatke siis SMS-numbril 13011 sisuga Vintühik Volle 1, kui see on Asko Esna, Vintühik Volle 2, kui see on Austri Staals ja Vintühik Volle 3, kui see on Rait Rikberg. Aga mäng läheb edasi. 13-12, 14-12 juba Tartu pereleib on juhtimas. No tõepoolest, no, kolmanda-neljanda koha mängud on alati see, et kumb suudab paremini ennast motiveerida. Mõlematel on see mõru kaotus suus. No, kindlasti küll, aga minu meest Tartu on ikkagi tasapisi hakkab oma mängu mängima ja Tartu serv on kindlasti tunduvalt teravam. Et ma pakun, et see on üks võtme moment mängus, kus Tartu mehed kindlasti suudavad oma serviga ära lõhkuda vastast. Lätlased võitsid praegu time out. Sa ütlesid, et Tartu on nagu leidmas oma mängu. Mina küsin, kas hilja ei ole? Või tegelikult Eesti meistrivõistlus on ees? Ma räägin sellest konkreetsest mängust, aga selge see, et Tartu on teinud Schenker liiga teise ringi väga korraliku tõusu ja oli hea sõiduvees, et mängisid väga sümpaatsed mängu, väga kindlad mängu, ei kinkid kellegile üleliiksid geimi, nagu ütleme võrjus meiega, me oleme ära kinkinud ikka päris palju geimi ära. Eile ma vaatasin, kui me tegime seda ülekannet, siin oli Argo Meresaar, aga Erik Lillo tegi intervju, Argo Meresaar ütles, et ta kardab rohkem pereleiba finaali vastaseks, et on nagu natuke nagu Pärnuga parem mängida, et huvitav. Miks siis Argo niimoodi arvas? Mis ta on, ta teab teie neid Pärnu nippe, vana Pärnu mehe? Argo üle hindab ennast. Tänal mäng näitab, kes on kes. Nii et sa ikka arvad, et väga suured sansid on Pärnul ja see finaalis see karikas ära napsata? Ma kordan seda mõtte, mis ma eile üldse ajakirjanikutele.
me oleme nüüd järjest saanud Eesti meistrivõistluste finaalis, karikavõistluste finaali, et puhtalt finaali pääsemine meid ei rahulda. Ma lihtsalt usun, et meestel seda enesekindlust ja sellist tahtmist teestada natuke rohkem kui siiamaani oleme suutnud on kogunes. See peab hakata välja tulema. Lätlased igal juhul praegu võitlevad. No see enne nägid Aavo keelt ka ilmselt jõudsid taga rääkida. Nägid sa Aavo silmis ka mingit väikest kartuse pilku või? Vaatame, et paganet on see. No selles mõttes küll, eks ju, kui natuke spekuleerida, et Selver, isu võiks täis olla nendest võitudest. No see on inimlik, eks ju. Ta mitte võibolla võitudest ei saa kunagi isu täis. Ma pigem ütleks nii, et pidevalt võidujoonel püsimine uinutab ja teatud momentides kindlasti kõik on inimesed ja aru saadab, et see võib taes tahtmatu tekitada nähtamatu sellise sisemise rahulolu. Aga need, kes tagant tulevad ja hingavad sulle kuklasse, nendele vastu midise söögiisu kasvab. Et see on see selline psühholoogiline moment. Aga kõik otsustab platsi peal, et kellel seda vaimsed jõudu rohkem. Enne kui sa pärast seda keimisid ära lähed, on veel hea küsida, et mis see võistkonnas, näiteks Jaanus Nõmsalu, kes on võtmemängija teil ja on teada mees, kes kui nagu tähtsates mängudes avaneb või mängib kindlasti super hästi, et kuidas nagu Nõmsalu väljavaatad täna on, mis see hommik? No ma ei ole selline ennustaja, aga vähemalt see, mis me rääksime enne eilsed mängu, siis see läks täppi. Nõmsalu oli väga kasulik meeskonnale ja väga paljus momentis tema otsustaski mängusaatust. Andres Toobal, Tartu Pereleiva sidemängija. Eksu Toobalil on vahepeal olnud raskusi. Selles mõttes, et vahepeal tundus, et nende põhisidemängija on Kristjan Kais. Toobal istus pingi peal, oles ise siiski Eesti koondislane. Tundus, et oli seal mingi mõõn või? No eks Andresel kindlasti see oeg on selline juba tunduvalt stabiilsem kui eelmine, eks? Aga tema see stiil on nagu paraku võrreld eelmine oeg ja see oeg väga lõikub. Kui eelmine oeg pandi ja rõhki hirmsalt kiirete tõstete peale, nüüd on nagu loon sellest loobutud, sest kaotati väga palju täpsuses. Ja mitmed mängud tänu sellele olid nagu aia taha läinud. Mis arvad, kui raske tal on, et pidevalt võrreldakse vennaga Kert Toobal, näed, kaugel mängib Poolas igal pool. Võib see talle mingisugust pingeid lisada? See nähtavasti oleneb konkreetselt temast, eks? Samas kindlasti Kert on suureks eeskujuks talle. Samas me vaatame puht sellised pikkuse näitajad ja siis siin on kõvad plussid nagu tema poole peal. Ja ka vanus, ta alles ju 23 peaks olema. Nii et ega öeldakse, et õige iga sidemängijal tuleb kuski seal 25 aastaselt. Nii et ma vakun, et tema parimad aastad on ees. Praegu võeti kinni Marti Juhkami. Tartu Pereleiva on tegelikult võiks öelda liider. Juhkami on olnud tõeline selline suruõhu haamer Schenker liiga põhiturniiri resultatiivseid. Ilmselt ka teie vastu teinud kaksu pahandust. Rakverest pärit suhteliselt lühike, et kuidas sa nagu Juhkamit näiteks iseloomustad? Minu vast Juhkami nagu võibolla, ma eksin, aga minu arvus on see, et ka Tartu võiks oma sellise mängu nagu rohkem laiali mängida. Mitte ainult Juhkamile? Et mitte ainult Juhkamile, sest see teeb muidu vastastele elu lihtsamaks, aga teine asja ka see, et kui mängija peal on nii suur koormus, siis kokkuvõttes see on ka meie vastu, oli karika poolfinaalis ja ka eelisest poolfinaalis oli näha, et lõpus ta kustus ja lihtsalt ei olnud enam nii terav. No Tartu nurgad, Jeetsel nieks, Luik, tegelikult stabiilsust näitanud mõlemad mehed. Luige kohta on tulnud palju kiitvaid kommentaare. Eriti teises ringis. Ikka mitmed mängud olid, kus ütleme, Juhkami panus oli suht tagasihoidlik ja vastu pidi mängu on ära teinud just nurgad. Ja nad mänginud väga sellist sümpaatsed, asartsed ja võitlustliku mängu. Nii, tablool on igal juhul, mäng on selgelt võrdsustunud, 17-16 Tartu on ees. Kordame veel kord üle, saadke SMS-e 13-011, kes on parim libero, Asko Esna, Austristals, Rai Trikper. Ja tuletame veel meelde, et Esna poolt vintühik volle 1, Stalsi poolt vintühik volle 2 ja Rai Trikbergi poolt vintühik volle 3. Liberotest on olnud juttu. Stals, ta on tegelikult kogenud mängumees. Ega varsti hakkab 35 on ta kindlasti, eks see? Ei ole.
oled sa nagu staatsiga näiteks rahul olnud libero rollis sellel hooajal? No, mina ütles küll, et selle jooksul kindlasti üks paremaid liberot, mis Pärnus nagu mängin. Kogemuste poolest ta lõpudeluks on Läti koondise põhilibero olnud ja et kogemust tal on küll ja küll ja minu meelest see tehniline pagaž on tal väga hea, see, et plastiline mängu lugemine on väga hea. Nüüd on küsimus see puhtalt see tema füüsiline vorm, mis lubab tal siis terved pikad mängud lõpuni võidelda või mitte. Et on näiteks Läti koondisest on siin kaks aastat tagasi, kus Eesti mängis Hollandis koos ühes alagrupis. Kaks esimest päeva ta pidas suurepäraselt vastu ja tegi väga hea partii ja kolmas päev meie Eesti koondise vastu, siis enam lihtsalt ei jõudnud. Valus ka. Aga nüüd Serbima Ivo Baranovskis, Osoljeki sidemängija, mängu mootor, kes on üritab leida seda kuuma mängijat. Väga pole see sellel turniiril veel õnnestunud, lihtsalt ründajad on, ei ole nii välja vedanud. Juhkame ründab. Nüüd nurgast mehikene. Rait Rikberg on siis süüdnimega mehike võistkonnas. Mees, kes on Tartus mänginud oi-oi kui kaua. Kujutaksid sa ette, et Rikberg läheks Eestis kuskile mujale mängima? No sellised jutud ammu käisid ja juba enne seda aega oli jutud, mees läheb nagu välismaale, aga paraku me näeme, et on ikka Tartu ridades. Muidugi oleks väga hea, kui ka temas saaks sellise kogemusega, et igal juhul välismaal mängimine rikastub mängijad. Ma mõtlen eeskätt mitte finantsilise poole peale, aga sellise mängija kogemus pagas, et see on arusam sellest profielust, et see on absoluutselt teistsugune. Kule, kui sa välismaast teed juttu, siis see sama Pärnu meeskonna seis, et kui vaatad kasvõi järgmise aastas, et kes teil potentsiaalselt minejad on, Nõmsalu vihkab ikka jälle raja taha või? No aga miks ta peaks Eestis istuma, sellise tasemel mees peaks ikkagi mängima välismaal. Aga miks ta praegu ei mängis välismaal, miks ta on seal? No siin oli kindlasti siin Jaanus oskab paremini vastata, aga ma usun, et ka sellise teise lapse tulek perre ja muud siin aspektid mängisid oma rolli. Tartlastel oli vahetus. Kristo Kollo, rannaspets, läheb servima koos Oliver Vennoga nii mõnegi meistritiiti võitnud. Maailmameister juuniorides ja Euroopameister, eks? No see on kõik rannas. Jah, tõepoolest. Saalis need tiitlid paraku ei loe. Neid on maru raske saalis saada ka. Lomakins ründab. Tartu blokk töötab ilusti. Toobal Luik otsib keskel Hani kohta. Ei leia. Lomakins jah, hüppab kõrgele nagu rohutirts. No võt, see on teema see löök, milleks on võimeline. Vaadates selle mehe kuju ja sellist hüppevõimet ja võiks öelda, miks see mees mängib kuskil Lätis, miks ta ei mängi Venemaal ja suhteliselt tüüpiline nagu vene mängija selline kui vaatad need võistkondi selline keha ehitus. Ta ei võrse kõik. Peisil nii. No mitte päris, aga paraku tundub, et see mees võibolla psiholoogiliselt ei ole nii tugev, et sellises liigas mängida. Lätlastel oli siin üks strateegiline vahetus. Võeti Vilmanis välja ja asemele tuli Palodis servi lööma. Lööb sellist hüppelt servi. Minu arust eile tuli ka väga edukalt, ka Selveri vastu tegi päris jäid servi, nii et absoluutselt õigustatud vahetus. Sest Vilmanis lööb veel seda vanaaegselt klassikalist jalad maas servi. Kui palju treeneritel on selline, nii-öelda kindel mees võtta servima, kas ütleme sinu võistkonnas on ka keegi selline, kelle peale sa alati loodad, et kui sa vahetata sisse, ta teeb kas nüüd punkti, aga lööb mängu segamini vastastel. No, kindlasti meil on nagu Ardo Lüünegund see mees, kes nagu peaks olema selline mees, sest paar aega tagasi ta oli ju liiga parim servija, nii et paraku võibolla see aeg ta igakord seda nimetuse pole ei ole suutnud õigustada. Kuidas sa sellesse nagu suhtud öeldakse, et tegelikult üks hea vahetusmängija on võibolla parem kui kehv kuuikumees? Et tihti peal on niimoodi, et ollakse põhi kuuikus on küll koht olemas, aga olulisem võibolla see sama vend, kes tuleb seal platsi kõrval. No eks ta on nagu selle loteriis, selle õnnenumbri või võitmine, eks sellepärast, et otsustaval hetkel ja sa võid öelda bingo ja ühe vahetusega sul on mängu saatus on otsustatud ja loomulikult kui selline mees ühes või teises võistkonnas olemas on ükskõik, mis treeneri rõin.
Praegu on igal juhul lätlased vaikselt läinud juhtima, 22-21. Praegu Toobal ilusti selja taha, praegu Merisaar oleks võinud vajutada. Kolma kaitses. Minu meelest tartlased ikka ei suutnud algus, nagu ehmatasid natukene vastast serviga. Ja nüüd on suhteliselt selline hambutu serv. Seal on kindlasti tartlastel seda potentsiaali olemas, et muuta mängu nagu enda kasuks. Merisaar läheb servi. No Meris, no ütleme, servijoone taga just maailma kõige ohtlikum mängija ei ole. Jah, aga näiteks meie vastu siin ja väga sellist otsustusmängudest on löönud ikka väga head sellist planeerivad servi, et kui see öelda, ässasi ei too, aga lööb vastuvõtust välja. Et nähtamatu must töö. Ta ei ole selline efektne, aga ütleme efektiivne. Paraku need, kes istuvad tribüünid tihti, nendel meeldib just need see tugeva servi lööd. Kommenteeritakse, et no mis lehva sabaga lööb jälle. Aga näed, see serv toimib, kaks korda vastuvõtta ei ole käes. Nii, lätlastele punkt ja oleme viigis, 23-23. Imelik Andres Toobali poolt nagu käitumine, et ei läinud klokkigi üldse, et jätis keskmist meest üksi seal. No jah, ilmselt mängu lugemine natuke jätis soovida, võibolla võttis riski Lomakis. No, pani palli mängu, nii võib öelda. Esimene tempo, siin enne muist, ilusti. Natuke jäi võibolla aeglaseks see tempo, aga pall on maas ja ongi kõik. Natukene selline teravus nagu ära kadunud. Võibolla eile oli tunduvalt teravamad Tartu ründajad. Ja muidugi see suut, kus tema see mees lööb, nüüd see on põhiline, kuhu nagu tema rünnak lähebki. 24-23. Tartlastel on nagu game ball õhus. Oi, ei tulnud. Ma tegelikult on põnev, mäng on nagu põnev, et siin kui eile oli see sama Osolnik ja Selveri mäng väga selgelt ühtav ära vastu, siis... Täna on näha, aga muidugi, et Osolnik absoluutselt nagu teises tujus nagu platsi peal, eks? Ma pakun see, et nad on väga kõvasti häälestanud selle kolmade koha mängule. Võib seal olla midagi eilses mängus see, et nad olid juba kaotanud seal riietusruumis, et teil on Selver vastas see sama mõirgav lõvi ja noh ei... Kindlasti oma selle osa selles oli ja võibolla võeti teatud mõttes väga pragmaatiliselt, et noh, hoiame natuke ennast tagasi, ei tule, siis ei tule ja keskendume selle pronksi mängule. Noh, nüüd on igal selline lugu, et 25-24, lätlastel on game ball. Esimene game ball siin Schenker Liiga Final Fouril. Mehikene. Vastuvõtt oli küll selline rabe. Lätlased. Luige blokk on kohal. Lomakins. Oi, nüüd oli ilus. Siim Ennemuist ja Martti Juhkavi kahekesi. No oli lätlast jällegelt ära lüüa. See sama nagu sa ütlesid, et ei ole Lomakins see mees, kes võiks nagu, noh, kühika ei kestnud. Pehme peale tulek, poole jõuga löök, eks ju. Sellised otsustavad palli niimoodi ei võideta. Aga samas kiitus Siimule, sest üldiselt, mis nagu tema kohta veel ise loomustab, et päris selle vanuse kohta tark blokkis tegutsemine. Ta on üldse hea blokkis, et see on nagu torgalt silma, et loeb ilusti ja on vajalik mees Tartu pereleivale. Rauno Tamme pani seal palli mängu. Napilt. 26-25 on lätlased läinud ette. Libero Pukitis läheb välja Vilmanist, tuleb blokki keskele, tartlastel tagasi vahetus. Tamme minema, Luik asemele, vastuvõtule. No, mis sa arvad? Mis see Volodis teeb? Riski pei riski? Pakkul läheb... No, suhteliselt kindla peale. Rikberg võtab vastu, otsib Jetsel nieks. Oi. Nüüd on vaja täpselt mängida. Siim Ennemuist tõste koha peal. Kättest, selgelt kättest. No praegu, eks ju Andrei? Ükski kohtunik ei näinud seda. Julmalt kättest oli palju. Praegu Salvis Kurtins, lätlane esimene kohtunik, ei näinud. Tartlased, ja ei kuule, tõepoolest, praegu saalis kõik näitavad ka piiri kohtunikud, et kuule mees, ole tähelepanelikum, aga no mis sa teed? No väiksed asjad tegelikult, Andrei, ongi, võivad otsustada üleüldse mängu saatuse. Mingi kohtuniku eksimused. Sina oled ka tegelikult tuline treener, et ei ole ju mõnus sellised asjad. Ma olen ise ka mitu aastat kohtunik olnud ja üheskülis ma saan aru, et ei ole lihtne vilistada eriti sellist meeste mängud, kus kiired käivad asjad, aga noh, siin natukene on lõpus selle palli puhul kindlasti liiga tehtud Tartu meestele, sest oli pall lausa muutis
nagu lennusuunda, et igal juhul, et noh, kahju, et see game niimoodi läks. Ütleme siis veel, et Salvis Kurtis, Lätlal on esimene pukikohtunik ja all on Tiit Kõiv ja komissaar Margus Kupp, et no ilmselt Kupp pärast mängu võtab Kurtisi ette ja võtab mööbist kinni, et kuule, vead ära. No aga esimene game, eks? Mis sa nagu kokkuvõttes ütled? Mis seal võis otsustada? No kuidagi liiga rahulikult Tartu alustas, et selles suhtes läksid juba seal game keskel ette kolme punktiga, vist oli ees 16-13 seis. Ja siis kuidagi jäid seisma nagu ootama, et noh, tuleb ära. Et aga see moment oligi vaja veel natukene juurde panna ja suruda ja just kus oli paistis silma, et kadus ära serv ja serv muutus liiga lihtsaks, et osalnike meeste jaoks. No kas Tartul, noh tegelikult noori mehi on pingi peal, aga oleks sealt võtta ka mängurütmi muutjat? Kollo ilmselt nurka, kuigi on ka vigastustega siin kimpus olnud. No eks ta see võibolla Tartu meeskonna probleem ongi, et kui me võtame seda vahetusmeeste panust võistkonna kasvasse, nagu siis selgelt on näha, et väga vähe nad on käinud platsi peal ja Ja selge see, et sellistes otsustavates mängudes juba hakkab lugema see, et kas nendest on üldse abi seal. Et kui mees ei ole terve oha jooksul saanud väga episoodiliselt platsi peale, et see otsustaval hetkel mehe platsi peale panek võib ainult kahju tekitada. Mida sina arvad, Kristjan Kaisi nagu võibolla panuses tänavu, et teatud mõttes üllatusenagi Kais on olnud ju pikad aastad keskendunud ainult rannavollele. Ja no, hoidnud lihtsalt kuskil esiliigas mängides mingit vormi ja nüüd on ta täitsa tõsiselt pereleivas jällegi kaasas, vahepeal lausa napsas Toobalilt põhikuviku koha. No eks selle sidemängija koha puhul ma ikka on oma arvuse juurde, et Kristjan on väga hea universaalne mängija, aga kui ikka võrrelda sidemängijaga, siis tal ei ole see sidemängija sööd, tal on väga korrektne tehniline sööd. Samas on tema panus kindlasti võistkond on see, et vanem, väga kogenud mängumees ja võibolla eriti tagaliinis oleks kõvasti kasu, sest rannamehed on just selle poolest kuulsad, et tagaliinis on väga kõvad töötegijad ja otsustaval hetketel võivad otsustavale palli kaitses kätte saada, et võibolla lõpupool oligi vaja, võibolla just sellise oma servi puhul mees tagaliini panna ja oleks mõni palju üles tulnud. No, teine game algamas kasutame veel selle ära, et tuletame meelde, et saate saata SMS-e. Numbril 13011, ühe SMS-i hind on 0,64 eurosenti. Tänane küsimus, kes on parim libero? Asko Esna, siis saake SMS sisuga win, tühik, volle 1. Kui see on Austri Stahls, siis win, tühik, volle 2. Kui see on Rait Rikberg, siis win, volle 3. Tegelikult kõik on head liberot, teie maitse otsustab. Praegu, Andrei, kas pead minema? No. Sul on vist finaalmäng, kui tuleb. Peaks nagu hakata valmistuma. Äkki sa saad mööda minu öelda Aavole, et ta tuleb siia. Aga aitäh sulle, Andrei, edu tänases mängus ja kindlasti jälgime seda. Tänan. Praegu siis loodame, et Andrei Ojamets võtab mööda minu Aavo keelele, et äkki tuleb jagama meiega oma muljeid sellest mängust, mõtteid finaalist ja üleüldse Eesti võrkpalli üldseisust. Praegu on igal juhul tablool 2-1 lätlaste eduseis. Ja lätlased on ka keimidega 1-0 ees, et vaatame, mis siin edasi saab. Ja Aavo keel tulebki siia, oleb kohe endale kõrvaklapid pähe. No nii, Aavo, tere! Tervist! Kuuled mind ilusti! Enam vähem, jah! Esimene mäng, esimene keim on läbi, eks ju? Lätlased napsisid selle võidu ära, no istusid seal tribüünil, vaatasid, mis mulje oli? Noh, ütleme niimoodi, et Tartu oleks pidanud selle keimi kindlasti võitma sellepärast, et Lätlastel tegelikult võrgu keskel, ehk esimese tempo rünnak täielikult nagu puudus. Punktipallid mängiti läbi nurkade. Noh, samas nende number 14 väga ühekülgne mängija, kes on siis nüüd teise game'i alguses. Harald Reksa. Ja Reksa tegi siis teise nii-öelda pikipiiri löögi, siis mis maha jäi. Et see on nüüd natuke need artlaste poole pealt enese dissipiini küsimus. No, vaata tegelikult, kui raske sinu arvates see sama kolmanda neljanda koha mäng on? Tegelikult eks pinged läksid maha mõlemal võistkonnal eile, eriti võibolla suure pettumusega Tartu pereleid võibolla, et nad ongi, see pettumus jätkub täna. Noh, seda on nagu raske öelda, et selleks peab ise nende nahas olema, aga kui me siin tuletame meelde eelmise aasta kolmanda neljanda koha mängu, mis oli nagu hästi võitluslik,
lõppes 3-2 ja kõik geimid olid siis 2 punkti vahega ja kaugelt üle 24 punkti, et eks ta selline võibolla pettumus võibolla on saali tulles, aga mänguks läheb, seda ei tohi olla, et siis on tähendab, kui nagu selliseid pettumusi hakata siin nagu väga hinge võtma ja närvikava vastu ei pea, siis võiks modelliks ära minna, mitte sporti teha. No nii, aga eile pärast mängu sinu võistkonna kapten Argo Meresaar ütles, kui Eerik Lillo küsis, et kumba sa ootad finaali vastaseks, ütles, et natuke rohkem kardan Tartut. Oli sul ka natuke selline tunne, et rohkem kardan Tartut või vahet ei ole? Ei, mõlemal on selliseid mängu külgi, mis meile ei sobi. Ja mõlemal on ka sellised, mida me tahaks ära kasutada, et selles mõttes, võibolla Tartu serv tundub, et on natukene parem kui Pärnul, aga muus osas, me ei ole erilist vahet. No sa oled, eks ju, Eesti koondise peatreener ka, et kui vaadata seda oma Tartu võistkonda, siis ainult, eks ju, Andres Toobal on koondise nii-öelda ääre peal, on koondise sees tegelikult, aga teised mehed, keda äkki oleks veel võtta kedagi? Jälgid sa kedagi siit? Jah, ei, no nimetame nagu kaks nime esmajärjekorras, see on Merisaar kindlasti ja Rikberg, et need mehed on kindlasti nagu selles mõttes nagu silma all. Aga Marti Juhkami, kes on Schenker liiga kõige resultatiivsem mängija, et ütleme ilmselt need numbrid. Võib-olla, et ütleme, võib-olla tippkonkurentsis olema oosid jääb natuke lühikeseks. Jah, ega Marti viga ongi see, et tema nii-öelda amploa mänge, ehk diagonaal ründaja, et seal on põhi nii-öelda jutumärkides viga on see, et ta võiks olla üks 5-10 sentimeetrit pikem, et seal jääb seda pikkust ja puudu. Ehk kui Marti Juhkamil, siis tal peaks olema kohutav serv, väga-väga hea nii-öelda rünnaku tunnetus, kaitsemäng ja nii edasi, et tähendab, et oliks ühtegi, tähendab, kõik elementid peaksid olema ülihead, aga Marti kahjuks jääb siuke 50 senti pikkusest puudu. Aava tuli tribüüni pealt, ei teagi, et meil on siin SMS-mäng käimas, et 10 VIP-kaarti läheb siis loosi järgmiseks hooajaks ja tänane küsimus, et kes on parim libero? Saadke SMS-it numbrile 13011. Kui te olete seda meelt, et parim libero on Asko Esna, siis Vin tühik volle 1. Kui see on Austri Staal, siis Vin tühik volle 2. Kui see on Rait Rikberg, siis Vin tühik volle 3. No Andrei Ojametsal küsisin, kes on parim libero, tema arvates küsin sinult ka. No keda, kuhu sina saadaksid oma SMS-i, 64 sendis SMS-i? Mina jään selles mõttes praegu veel vastuse võlgu, aga tegelikult väga hea mängu tegi Staal seile, aga ootame finaali ka ära. No ja Staal sundab sinu lemmik olevat. Praegu on tablool 7-6, lätlased on ees. No see oli see eilne võit, Selveri võit, no tegelikult nii selge võit, äkki oli viimalises keemis 11 punkti lätlastele. Mis pidi see jaoks üllatus ka? No ütleme niimoodi, et ega see võit nagu selles mõttes üllatus ei olnud, aga ääretult lihtsalt ta tuli ja tegelikult kui siin diktor ruges siin statistikat ette igasuguseid, et siis minu silmad nägid eile esimest korda selliseid numbreid, kus ässade arv ületas servi vigade arvu, ehk me saime 11 ässa ja 10 viga, reeglina on see niimoodi, et ütleme, võtame numbriks, see number 10, eks on ju, et on 10 viga ja suuke, ma ei tea, 3-5 ässa, siis on juba päris hea, aga eile oli ja suuke, serv töötas päris hästi ja et kas see oli nüüd meie servi headus või nende nõrkus, vastuvõtjate nõrkus seal, aga jah, meil oli 11 servi ässa ja 10 viga. Tablool! Lätlaste eduseis 8-7, võetakse teeniline time out. No ütleme, kui enne eilset mängu oleks sinugest mingisugust kiilveokontor küsinud väikest viiet, et kas Tartu või Pärnu, kuidas enne mängu nagu neid protsente oleks jaganud? Ma arvan, et 50-50 oleks minul jäänud, aga ma ütlesin küll peale neljandat keibi, kui Pärnu juhtis
või peale kolmandat geimi, kui Pärnu juhtis 2-1 geimidega, et siis ma ütlesin, et see on viiegeimiline mäng, et aga Pärnu pidas nagu füüsiliselt pidasid nende nurgaründajad vastu, kes said eile väga kõvasti tööd ja ütleme, et Tartul see esimese geimi hurraa läks ka nagu üle, et ja mida mäng pikemaks läks, seda rohkem Tartul ebatäpsusi ja sellist nii-öelda ära vajumist hakkas nagu tulema. Tundus, et vahepeal nagu sihukene selge plaan sai nagu otsa või selline kartus tuli sisse, et veel kord, et siin räägitakse Tartu vaimust ja nii edasi, et ma noh, ütleme niimoodi, et mina nagu selle sõnapaari Tartu vaim nii eriti selline fänn ei ole sellepärast, et kui meeskonnal mäng läheb, ükskõik mis meeskonnal, siis me võime rääkida Võru vaimust, Rakvere vaimust, Selveri vaimust ja nii edasi. Ja kui mäng ei lähe, on platsi peal raske, vastased on paremad, no siis ei aita ükski vaimega midagi. Et, aga noh, ju siis see vaim on kellelegi psühholoogiliselt vajalik. Et. Selveri vaim on muidugi olnud, mitte see aasta, see on nüüd 5 aasta, ütleme neli, teil on neli Schenker liiga võitu, oli nii. See on neli, jah. Peaks olema neli. Sul on nagu segamine ei lähe juba need võidud või natuke on? Ei, tähendab, kui peab nagu kohe ütlema, siis tähendab, mõtlema nagu peab, aga see ei ole sellest, et nagu, et noh, et metsikult võitudega harjunud või noh, siuke võit on siuke rutiin, et kaugel sellest, et lihtsalt nagu, noh, kui keegi küsib, tahad olla võimalikult täpne alati. No nii, nooruke Siim Ennemuist läheb servima. Siin meil oli ka, rääkisime Siimu heast tulekust võib-olla, ütleme, Tartu pereleiva eestkonda. Mida sina arvad? Kas võiks olla noorel mehel potentsiaali kunagi näiteks koondisse sisse murda? Kindlasti võib, et Siimul on kõige tugevam külg on tegelikult on blokk. Et blokk on tal nagu nii-öelda, noh, ta on ju praegu ka nii-öelda, noh, ütleme, selline nooremapoolne mängija, et Aga juba kui ta siin noh, Selveris oli ja siin Audentese noorte treeningutel käis, et siis blokk oli tal hea ja see on tal jäljest nagu paremaks läinud. Lihtsalt väga kõvasti tööd oleks vaja ikkagi serviga. Ja serv on võib-olla tüüpiline, siis esimese tempo mängija serv selline hüppelt planeerib. Ega väga ei teagi neid esimesi temposid, kes mingeid tugevaid serve löövad või tuleb sul silme ette? No on Pašitski ilmselt, muidugi. Sa pead silma Schenker liigat või? No näiteks Schenker liigat, kes seal on nagu esimestest tempodest peale Pašitski kohe sorri, aga väga ei meenu. Noh, Kivisild lööb kindlasti. Tähendab, Kivisild on võimeline lööma, tema põhiserv ongi ikkagi tugevalt hüppelt serv, et see, kui me läheme nagu, tähendab, kui Kivisild läheb planeeriva servi peale, et seal on kaks põhjust, et kas ei ole see servitunnetus nii hea või on taktikalised nagu käsud, et minna planeeriva servi peale, aga teistest, noh, jah, Schenker liigas võib-olla pole rohkem, no sama Rotnei Laasest on. Kui, noh, jällegi Eesti koondise treeneril oled sa samuti siin jälgemas, et kes võiks olla need järgmised Eesti mehed, kes läheksid Euroopasse teistesse nendesse tippklubides? Sa oled ikka jälle toonitanud, et noh, ei ole mõtet minna kuskil võib-olla Soome meisteriliiga lõppu või ma ei tea kuhu, et peab olema tugev klubi. Kes see võiks olla järgmine? Rooseblatt, eks ju on suhtselt... Ehk siis sa küsid, et kes võiks minna heasse klubisse, mitte välismaale? Kes võiks minna heasse klubisse just välismaale? Et ära siit Eestist, ära Schenker liigast, Pajusalu jälgedes, Kert Toobali jälgedes, Ardo Kreegi jälgedes. Kes see järgmine mees võiks olla? Noh, ma arvan, et veel kord, minek ei ole kunst, välismaale saab alati, kui väga tahta. Aga ma arvan, et kes nagu võiks minna, kellele kindlasti keskkonnavahetust on vaja. Igal juhul tõenäoliselt Martti Rosenblatt, sest et noh, siin ei ole probleemid oskustes. Siin on natuke teised probleemid, ehk treeningu oskuste ülekandmine mängu. Et Martin oleks keskkonnavahetust kindlasti vaja. Et noh, see oleks nagu võib-olla esimene nimi Meelis Kivisild. No ma räägin ainult nüüd praegu Selveri meestest, et Meelis Kivisild ja ma arvan, et noh, teiste Asko Esna.
et võiks võimete poolest mängida kindlasti heas klubis, aga no liberotel on see minek natukene raskem, aga need on esimesed kolm, kes pähe tulevad. No praegu on mängus 14-11, on Tartu pereleid läinud juhtima. On ka üks vahetus toimunud, Kristo Kollo on võtnud Jeltselnieksi koha. No, treenerina, see treeneri silm, oled sa, jälgid sa ka näiteks neid mänge niimoodi, et mina oleksin siin teinud vahetuse või miks ta selle vahetas või miks ta ära võttis? On sul selline paranoia nii-öelda kõik aeg peal? Ei, selles mõttes kaasa, kui mängu vaatad, siis ikka mõtlen kaasa, et loomulikult, et aga no kindlasti ei saa olla nagu kõrvalt vaataja nii mängu sees, kui on nii-öelda võistkonda juhendavad treenerid, seal on neid kaks või kolm tükki, et aga jah, kaasa mõtlemine toimub kindlasti. Oled sa võibolla tänases mängus midagi pannud tähele, et mida sa oleks treenerina teinud teisiti või on see ikkagi nii raske öelda kõrvalt, kui sa ei tunne neid nüansse, sa ei tea, et missugune on mehe mingi, ma ei tea, hingelne seis täna? Ja loomulikult, et esiteks, et ega võistkonnaga töötav treener teab ju alati palju paremini nii-öelda kes mida võiks osata või kes mida nagu oskab, eks on, ja mida tema käes nagu nõuda, et me oleme siin sellised visuaalsed kõrvalvaatajad ja eriti veel, et kui see keegi mees pole nagu koondises ka läbi käinud ja tähendab ja varem nagu sellist tähendab töist kokkuvõtet ei ole nagu toimunud, et see on jah nagu selles mõttes nagu raske, aga teatud maani kindlasti, et tähendab, et see mees võiks ju rohkem seda teha ja nii edasi, et võibolla nii-öelda meeskonnaga töötavad treenerid mõtlevad samamoodi või mõtlevad hoopis teistmoodi, aga see ongi loomulik, et mida rohkem inimesi, seda rohkem arvamusi. No nii, Tartu pereleiva peatreener Rainer Vassiljev võttis aja. Koos Rainer Vassiljeviga on seal nõuandmas teine treener Raivo Simson ja Oliver Lüütsep ja lätlased. 13-15 on nad taga. No Läti võrkpallist, kui me räägime, kumse tasemel võidame. Schenker liigas oleme neist eespool. No mis Läti võrkpallist praegu toib, mis seis seal on? Sa tegelikult ilmselt oled päris hästi nende köögipoolega kursis. Tähendab, ma arvan, et klubide lõikes me olemegi neist paremat. Tähendab klubi vastu. Või tähendab, ütleme, tähendab klubitase. Aga tegelikult, kui me hakkame koondistest rääkima, et tegelikult jääb minule ka natukene mõistetamatuks, et miks see Läti koondis on nüüd, noh, kuidas ütelda, tal on kõik olemas, et saada murda läbi kuhugi tiitlivõistlustele, noh, ma ei tea, võita Eestit või noh, ükskõik mida, eks on ju, et nendel on korralik diagonaal, nendel on arvestatavad esimesed tempod, nendel on väga hea sidemängija, nad leiavad väga hea libero seal. Nendel on sellised nurgaründajad täiesti arvestatavad, et kuskilt jääb nagu millegi pärast midagi puudu, et ma ei tea, mis on. No, Agris Leitis, kunagi ma mäletan, rääkisin seda teemat temaga, ütles, et mingi selline, noh, hing puudub või noh, midagi seal on, et kas on need mingid siseintriigid seal lätlaste oma vahel või no igal juhul tõepoolest, no ilmselt võibolla, et sa nõus ka sellega, kui panna nii-öelda nina vastu eestlane, lätlane, no need võivad veel paremad olla. No ütleme niimoodi, et me oleme samas kastis kindlasti, et noh, aga see ongi see meeskonna sport või meeskonna mäng, et seal on suur roll, on tähendab indiviididel ja individuaalsel meisterlikkusel, aga ei jää kaugele nii-öelda tähendab taktika ja nende indiviidide koostöö oma vahele. Meris Merisaar, Tartu pereleiva esimese tempo mängija, kaua aega Küprosel mänginud, isegi äkki oli paar hooaega, nüüd on Tartus, Küprosel oli ka Priit Luik, mis see Küprose liiga endast kujutab, palmid ja puhkus või? Nii hull ei ole siin. Raske kommenteerida, kui me Pärnuga mängisime neid eurosarja mängi ja seal tuli vastaseks, noh, saime nii-öelda Küpruse klubidega mängida, et siis kindlasti oli see palmid ja puhkus, et sellest on 4-5 rohkem, mis on jumal, mis on 2011 või? Sellest on oma 8 aastat möödas, et 8 aastat on väga pikk aeg.
igal juhul praeguses mängus 14-17 Harald Reksa, lätlaste nooruke mängija, meie esimene tempo Siim Ennemuist. No kuidagi Ennemuisti ja Toobali tempo on suuke nagu tiba aeglasem, vähemalt kas ta hilineb kõik aeg või ongi see nende tehnikas? Või... Ei, nad mängisid eile kiiremini ja ma ei tea, võibolla on siin teatud kokkulepe tehtud, et on tõmmatud tagasi seda tempot, et vähendada seda riskimise ohtu, aga ma vaatan, et lätlased siin kogu aeg püüavad seda Ennemuisti nii-öelda blokeerida Ennemuisti löögil number 5 tsooni, et aga kas on kodutöö natuke kehvasti tehtud, et kui on kaks meest blokkis, siis vastase keskblokeerija peaks kindlasti tähelepanu pöörama nii-öelda ühe tsooni peale rohkem, et kuna abivägi on ju kõrval olemas, kes aitab 5 tsooni blokeerida. Juhik võtab vastu, Toobal tõstab juhkami. No kuidagi ütleme nii, et honid jäävad ka päris hästi maha seal lätlaste poole peal, et ma ei tea, ei ole nad kaitsemängus nii kiired poisid või mis seal võib olla. No sa oled nüüd mind segand selle mängu vaatamisel nii kõvasti, et ma siin ühe silmaga olen nagu vaadanud seda ainult, et tundub, et nii öelda, et see esimene hurra on nagu mööda läinud siin põlemalt poole pealt, et nüüd hakkab selline hall argipäev ja tõenäoliselt ma arvan, et siin Tartu selline paremus pääseb maksusele. No halli argipäevad on vaheldust nooruke Rauno Tamme. Vaatame Rainer Vassiljevi. Oi, väga hästi. Läbi trossi ja tal selline... No, mis sinu sellest... Noh, sinugi mängija karjäär möödus sellel ajal, kui servitud palli võrgu puude oli väga suur viga, et no ma ei tea, on see hea uuendus või? Ma arvan küll, et see on selline, võtame kas või see iga viga punkt on ju, see teeb kindlasti huvitavamaks, dünaamilisemaks, ehk siis nii-öelda lastakse nagu rohkem mängida ja õnneks on nagu selline, ütleme, kohtunike stiileid ka selliseks, et sinna on tulnud selline head mitmed aastad juba teatud rahulikus, vähemalt rahvusvahelisel tasemel, et kohtunik summutab emotsioonid, mängijad on ju sellised, no emotsioonipommid ja nemad on ju, no nad on mängu sees, tähendab adrenaliini täis, tähendab meeled on pingul, ikka tuleb reageeringuid, aga ütleme, pluss kohtunike töö sinna see mõnes mõttes rahustamine, noh, tähendab, see tuleb kõik asjale nagu kasuks ja sellised nii-öelda igasuguste, noh, nii-öelda selliste, tähendab, vähem reeglid on, mida rikkuda, eks on ju, et siis tekib nagu seda mänguelemente rohkem, et noh, mis ütleme 20 aastat tagasi, 25 aastat tagasi oli viga, siis nüüd see pole viga. No, tõid, et kohtunikud mängu, ütle, palju sina oled märganud, et ütleme sinagi treenerile, aga sa juba tunned, kui sa näed, et teatud kohtunik, et sa suudad teda kuidagi mingi oma emotsiooniga mõjutada või nad on kõik ikkagi suhteliselt, isegi ei lase ennast sellest heidutada, et Eesti koondise peatreener seal midagi ütleb ja autoriteet ei kummarda. Kindlasti, tähendab, seda peab kohtunike käest küsima, aga kui sa küsid minu käest, et kas ma kasutan mingit teatud vahendid või mitte, et ma arvan, et see Eesti-Läti Schenker liiga, et see on selline, noh, kõik on tegelikult ju aastast aastasse enam-vähem inimesed, vähemalt kohtunike suhtes, on sisuliselt samad, aeg-ajalt tuleb nooremaid nagu selles mõttes nagu peale, et kes on võibolla lihtsalt oma olemused ja kogenematuses natuke ebakindlemalt, aga väga raske on neid nii-öelda selliseid keskealisi või siis vanemaid kalasid millegagi nagu mõjutada, et see on selline, ütleme niimoodi, et võibolla oma energia raiskamine rohkem. 22-18 tundub, et Tartu pereleib on, noh, võiks öelda, et oma mängu leidmas. Et igal juhul arvata võib, et ikkagi favoriidina sellesse kohtumisse läks. 23-18, kaks punkti lõpuni. Lätlased on jah. Lomakis. Sellest oli ka Andrei Ojametsaga juttu, et peaks nagu liider olema number 5 Valeris Lomakis, aga vähemalt siin Final Fouris ega meest väga näha pole olnud. No, Lomakis on ja minu arust on selline, tema selline tõste tempo temale, see on näinud siin hooaja lõpus väga aeglaseks, et sisuliselt talle antakse kõrge pall ette, no ja see on selline, noh, ütleme ikkagi palju lihtsam nagu blokeerida, et sellist nii-öelda sellist kiiret tõstet, mis võiks olla ka
tema nii-öelda füüsiliste võimete juures ka vastasele palju ohtlikum, et see eile ja täna ei ole küll nagu näinud, aga noh, Lomakins on ta esines hooaja alguses raudselt paremini kui siin hooaja teises pooles. Ta siin tunnistati mingil kuul Shakerliiga parimaks mängijaks, ma ei mäleta, kas tema oli novembris või oli tema veebruaris. Vilmanisega nad igal juhul olid seal suhteliselt tipus, et äkki siis pigem novembris, kui sa ütled, ta oli hooaja alguses hea. Ja et ega, noh, nagu sa küsisid siin, et tähendab nagu Marti Juhkami kohta, et nagu koondis ja kõige suurem punktitooja, et ega, noh, see on ju, kui ühele mehele antakse mängus 40-50 tõstet, et vägisi kerkib ta nii-öelda, noh, liidriks, et nagu täpselt samasugune küsimus oli Postimehe ajakirjanikul härra Kalvikul kunagi, et see oli mingisugune 4 aastat tagasi, et nii, et peatreener, et kuidas sa kavatsed kommenteerida seda, et Senke Eesti liiga kõige suurem punktitooja Eivo Suravlohvi ole koondises, et mis pull on? Et noh, minu vastus oli Kalvikule see, et kui mina saan iga mäng ka 70 tõstet, et kurat 15 ikka ära olen, ma arvan, ma olen ka esimese kuue sees siis. No ja Eivo Suravlohv on praegu siimselt Küprose liiga üks suuremaid punktitoojaid. Aga Aavo, räägime sellest natuke kasutame juhust Eesti koondise nagu plaanidest, et kohe tegelikult eks Schenker liiga saab tänasega läbi, siis tulevad veel rahvuslikud playoffid, need saavad ka mingi hetk läbi, mis siis koondisel hakkab toimuma? Koondise mehed sisuselt lähevad puhkusele ja koondis koguneb 13. juuni. 13. juuni? 13. juuni, et mehed saavad noh, peaaegu ligi 2 kuud nii öelda, kus nendel ei ole mingit kohustuslikku kellaaega ja kohustuslikku programmi, et eks nende kandidaatidega tuleb siin peale rahvuslikke medalimänge tulevad jutuajamised ja eks nad iga üks liigutavad oma nii öelda oma südametunnistuse järgi, et nende füüsiline vorm pärast tähendab päris ära ei kuku ja tegelikult see kaks kuud on nüüd selline aeg, kus tähendab, kui see läbi saab, et kui koondis kokku tuleb, et seal on ainult terved mehed. Aga ma loodan, et sa ei kiirusta ikkagi minema, sest geimid on praegu 1-1, et ma saan aru küll, et peab valmistama finaalmänguks, aga äkki siis lükkub, äkki saad veel geimi olla? Kus sul on? Ei, saan küll, aga ma pean ennast ilusas ka tegema, et teile ülekanne tuleb. Meik peale, eks? Ja, meik peale, jah. Kas see ikka toimub, et vanast oli nii mõnedki mehed, Soome liigas oli seisti peeglees, pandi keeli juustesse, et Selveris on ka, lähed sinna riietusruumi, siis poisid on peeglees või? Ei ole, meil on riietusruumis on higi haisa trahvitabel ja sinna mulle leiutatud mingisugune 6-eurone trahv millegi eest. No kuule, mille eest see võis olla? No ei tea, ei mäleta, tõenäoliselt mingisugune riietuse stiili rikkumine, et aga ei keeli lõhna ja lõhna oli lõhna. Trahv ei saa sellest, kui on mingisugune... Mis need, palju see pott teil on seal praegu? Trahvipott, mingisuguse kõva... Ei, ma ei teagi, nad on siin vahepeal kulutanud seda seal, et siin peale karika võitu. Aga eks ta tasapisi nagu koguneb, et eks seal noh, sellised nii-öelda ühtse riietuse rikkumise punktid ja sellised hilinemise punktid ja sellised hooletuse punktid nii treeningul kui ka ütleme no, kuskil võistlusreisil, et seal see raha nii kui koguneb, et õnneks ei ole seal sellised summasid, mida saab nii kui ikka hea mitmekohalise numbriga kirjutada, ehk siis mingisugune jämedad spordieetika või resiimirikkumised, et õnneks neid trahve seal pole, aga muidugi on üks punkt on nagu raudselt olemas, et meil siin võistkonnas üldiselt pugejaid nagu ei sallita, et tähendab siukene vend, kes ei ole nagu hooaja jooksul mitte millegi vastu eksinud, et see on vanas rahas, maksab tonna. On mõni tead seda ohtu nagu ohule lähedal? Noored poisid ilmselt, kes ikka julgeb eksida või? Ei, no
küll nad siis tulevad minut trenni, hilinevad minuti, et... Ma arvan, siis Hindrek Pulk enne viimast mängu siis hilineb trenni, et seda 1000 krooni, et siis mitte maksta, et ma oletan, et Pulk on seal kõige vähem maksvate meeste hulgas. Ei, ega, jah, ei, Pulgal kindlasti ma arvan, mingi trahv on, et, et, et ta on küll nagu siukene, siukene risiimipidav nagu, nagu võrkpallur, aga... Aga need saarlased on, need kaks noort saarlast on siuksed vähe udutead, siuksed, et, et nendel ikka juhtub midagi seal. Et. Ma annan praegu Aavaga, et statistika las Aavo natuke viskab pilku peale siin ja ütleb oma, oma komment... See on vist... Aavol ei ole prille, ole prille ma ei näe midagi. No, ma, lapilt, lapilt jah, mängu näen. Prillid ka ei aita. No, vaatame, tal on teine game meile toodi siia. No mis sa ütled, Aavo? Siin on siis Pere Leival blokke 5, lätlastel 1. Siis on rünna vastuvõtu protsent. Lätlastel 45, eestlastel 80. Eestlaste 80 mehed on Rikberg, Luik, Kollo 88,9. No see räägibki juba nagu enda eest ära, et, et kui sul on vastuvõtu protsent on poole parem, et, no, et, et, et lätlased isegi väga palju punkte said 21, mis nad siin said. Eks on, et, et see on nagu üüratu vahe juba. Et, et. Äsad olid 1 ja 1. Ja kui vaadata neid suurimaid punktitoojaid, siis lätlastel Lomakins 6 punkti, eestlastel 7 punkti Juhkami, 4 Merisaar, 3 Luik, Ennemuist 2, Kollo 2. Aga jah, nagu tõdesime, vastuvõtt on siis võtme sõna ja blokid ka. No, see, tänu, selle, tänu sellele, tänu lätlaste kehvale vastuvõtule need tõenäoliselt see... Neljane blokki vahe ongi, kui on tartlased 5, lätlased 1, et kui see vastuvõtt on seal 3 meetri peal, et mida sa seal nagu, noh, mida sa enam leiutad seal, siis ongi noh, variantid nurka tõsta ja see, noh, seal on ikkagi lihtsam blokkeerida. Kui... Praegu pandi kinni Aivar Sljutins ja üsna niimoodi, et tuli kiiremini tagasi kui lõi, tõste ka oli natuke madal ja... Jah, et... et... et lätlastel on küll suhteliselt selline, noh, nimetame teda nagu kogenud sidemängijaks, et, et aga noh, nagu näete, nüüd on jälle lõi noh, nende diagonaal Lomakins noh, millise tõste nagu kõrgus oli jälle kõrge tõste, jälle võitleb kahe blokki vastu ja tulemus näha jälle Siim Ennemuist pani käed ette tuletame teile meelde tõepoolest, et kell 4 algab siis finaalmäng, Schenker liiga finaalmäng kus on siis vastamisi Tallinna Selver Pärnu võrkpalliklubi. TV6 teeb televisiooni poolel sellest otseülekande ja otseülekanne on ka netis. Siin sama tipikate TV ilusti vastab, vastutab selle tehnilise poole poolt ja seda saab vaadata siis Postimees online keskkonnas. Ja endiselt saate saata SMS-e numbrile 13011. Kes on teie arvates parim libero? Asko Esna, saate Vin Tühik Volle 1, kui see on Austri Stahls, Vin Tühik Volle 2, Rait Rikberg, Vin Tühik Volle 3. Aavo, kas oleks mõni mees, keda sa tahaksid sellist kas või praegu olevatest lätlaste või meie tartlaste poole pealt oma võistkonda? Ütleme siis niimoodi, pigem sa peaksid võtma kummasti poolest ühe mängija. Kes see oleks? Teeme sellise mängu. No Poljursi poole pealt on, siin on ainult üks mees, keda nagu, no kui ma pean ütlema selle nime, et, et siin on üks mees, keda ma nagu... Keda, pead mängumeheks? Ei, ütleme mängumeheks või noh, ütleme, et see on number 8 Vilmanis, et teisi ma küll ei näe absoluutselt ühtegi siin, et tartlaste poole peal nüüd peab natukene... Natukene mõtlema hakkama, et, et äkki läheks küsimusega või tähendab tingimustega läheks täpsemaks, et, et kas üldse võistkonda või platsi peale? Et... No näiteks üldse võistkonda, huvitav, mis sa selle all mõtled, riietusruumi mängijad, hea tujuloo ja meeleoluloo? Mina võtaks kindlasti, või tähendab, ma arvan, et mingisugused nurgaründaja. On ta antud juhul siis Luik või Etselneks, et kuna Selveris on nii-öelda kolm puhast per turgaründajat see hooaeg, et siis sinna neljas mahuks väga ilusti ära. Aga muidu, noh, vaata, et Rikberg teeb täna väga kõva tööd liberona, et... No Rikberg on minu arvates natuke nagu alaväärtustatud mängija, kui nii võiks öelda. Tegelikult ta on aastast aastasse, ta on ikkagi...
Schenkerliiga, Raudvara, Tartu Raudvara ja eks ju ta tegelikult noh, esiteks ta on koondise laagrites käinud, väga pole sisse saanud ja pole ka välismaale saanud. Noh, nagu meil enne juttu oli, et ega no liberotel on nagu raske nagu saada välismaale, aga ütleme, kui me vaatame Schenkerliigat, siis tegelikult selline kõige kõvem osakond ongi liberote tasemelt, liberote osakond, et meil on Asko Esna, meil on Austri Staats, meil on Rait Rikberg, meil on Sten Esna TTÜ-s, ja siin on, noh, ütleme, siuke paar lätlas ka tegelikult, kellel pole ka nagu viga, ma mõtlen Läti meeskondades, et selles mõttes liberote tase on meil täiesti korralik siis Schenkerliigas. Ja ütleme, lisaksime sinna, noh, Selveri listi lisaksime, noh, kahest me või ütleme nii-öelda, et nagu nurgaründajatest oli nagu jutt, et üks nurgaründaja, ühe nurgaründaja võtaks ja Rikbergi kõrvale sinna listi paneks veel ka siis, no lisaks Rikbergile ja nurgaründajatele võiks täitsa julgelt panna Merismerisare ka. Mida sina arvad sellest liberote uuest reeglist? Koondise treenerina sa kasutasid kahte liberot, üldse ei saanud, publik ei saanud arugi, Sten Esna asemel käis Asko Esna ja vastupidi, et noh, ma ei tea, on see nüüd treenerile annud ka, ma ei tea, loomingulisust rohkem või mis see kujutab? No, ta on annud seda, tähendab, ütleme niimoodi, tema on maandanud nagu liberode riske, ehk kui sul on kaks liberot, sa saad teid vahetusi, nende vahel saad teha piiramatud vahetusi, ehk siis kui sul on nagu selline meeskond, kellele on servi vastuvõtt ülitähtis, see tähendab seda, et tähendab libero mäng ei saa ebaõnnestuda. Nüüd, kui see servi vastuvõtt on väga tähtis ja juhtub niimoodi, et sul on üks libero ja selle liberol on väga kehva päev või ta ei saa antud hetkel hakkama selle servi vastuvõtuga, siis sa saad sinna lükata teise libero. No ja neid kogu aeg nagu loksutada, et lõpuks leida kellel kummalgi ühel liberotesse kindlus ülesse, kui on vaja. Aga loomulikult see käib nagu millegi või tähendab kellegi arvel. Tõenäoliselt sul on siis kolm nurgaründajat, on sul üks diagonaal, on sul kaks esimest tempot, et kui on 12 meeskonda on nagu, või tähendab 12 liiget on meeskonnas, siis see on kellegi, tähendab millegi osakonna arvelt, eks on. Ega vist siin, noh, Schenkerliigas ega väga ei näegi seda uue reegli ära kasutamist või oled see ikka näinud? Schenkerliigas või? Ei ole näinud, jah. 6-7 põlevad tablool numbrit. Pere Leib on sutsukene praegu jäänud taha, no ühe punktiga võib tegelikult öelda, et võrdne võrdsega. Kristo Kollo on võtnud Lauris Jeetselneksi koha, no Jeetselneks. Lätlaste, no legionärid tegelikult nõutakse hästi palju. No, tartlased on üsna, ütleme niimoodi, legionääride lembesed olnud. Neil on alati paar tükki seal sees olnud. Küll soomlasi, küll, ma ei tea, brasiillasi, kust iganes. No, mida sa ütled Jeetselneksi kohta? Välismaale peab ikkagi super kõva olema. No, jah, ütleme, et eks need välismaalasi võetakse ka vastavalt võimalusele, et muidugi kuskilt maalt hakkab see piir tulema, et kas on mõtet välismaalast nagu võtta, kui on enam-vähem sama tasemega oma mingisugune nooremapoolne mängi olemas. Aga mis nüüd sellesse küsimusse puutub, et mina olen, noh, Jeetselneksi vastu oleme mänginud meie kaks korda, et esimese Schenkerliiga mängu, noh, oli ta selline tavaline mängumees, kellega saime me suhteliselt normaalselt hakkama. See mäng, mis me Tartus kaotasime siin veebruaris, et seal ta mängis väga kõva mängu, et noh... Kõva tõenäoliselt pidi olema, kiidavad igal juhul. Jah, et tõenäoliselt ongi, et aga eile, mida mäng edasi läks, seda järjest nukramaks tema nii osa nagu jäi ja täna tundub, et noh, ma ei taha sellistest asjadest nagu aru saada, et mul on täna kass peal või kurat eile kaotasime või nii ja naa, eks on ju, või siis, et oh, et see on, lähed mõne nii-öelda selgelt nõrgema meeskonnaga mängima ja mingi mängija või mängijad, noh, teevad seda asja nii-öelda poole vilega, eks on ju, et tähendab, mina olen seda meelt, et kui siin keegi klubi läheb mingisuguse tippklubiga mängima, on ta Itaalia, Venema, Poola klubi, mis iganes on ju, selle vastu pole vaja ennast nagu tähendab häälestada osata on ju, seal sa mängid ja annad endas kõik on ju, aga samas kui sa lähed
ütleme, Schenker liiga klubi läheb mängima mingisuguse Läti teise liiga klubiga, et tähendab, see on nagu näitab seda mängija nii-öelda sisemist klassi, et sa suudad ka palju nõrgema meeskonna vastu ennast häälestada, seal kõik anda, et tähendab, see on minu jaoks palju suurem näitaja, kui sa ajad mingi kuradi Poola klubi vastu, ajad hullu ja lärmad seal, eks? No, välismaalased rääkisime, ma küsin ka selle ära, Matjas Loftesmees, no ütleme nii, et on poolhooaeg olnud pingi, kas Loftesmees on õigustanud ennast, ütlesid, peab olema kõva nagu mängumees. Loftesmees on... No oled sa rahul? On olen küll, sellel aastal on küll. Sellepärast, et tegelikult Loftesnesi mänguaeg kasvas sellel aastal ikka, ütleme tuntavalt, et ta oli eelmine aasta, ta oli esimest aastat, oli ta nii-öelda, no ütleme sellisel tasemel, nagu siin Selver oli, ta oli täis prof esimest aastat, ta oli esimest korda välismaal mängimas, et need asjad jätavad teatud nagu jälje ja Loftesnes on nagu peale seda eelmist hooaega on ta sellel hooajal olnud väga, väga suur abi meil ja ta on ka mänginud kõvasti neid mängijad, aga praegu Loftesnesil on lihtsalt põlve probleemid, aga kui täna vaja, siis kindlasti ta tähendab tuleb ja aitab. No nii, Siluutis lõi palli maha ja lätlased on 10-9 läinud ette, no see on nagu ma ei tea, kord on Vestmal peal, kord on Piiveleht all, et suuke võrdsete duell, et kas üldse, enne kui me rääkisime, üks päev oli see, just sa ütlesid, et natuke isegi oli väike üllatus, et Osonjekki võitis veerand finaalis Riia Laaset, et pigem sina prognoosi nuks, et Laase on kõigest hoolimata number 1 Läti klubi või? No, ma arvasin, et Laase selle seeria nagu võidab ära, et aga nad jah... Uterdasid ära? No, nad olid, juhtisid 2-0 ja esimeses mängus ja kaotasid selle, tähendab 3-2, et no, nüüd läheb mäng ära. Mis nüüd juhtus? Kohtunik! Alt läbi keegi. Jah, ilmselt oli Eesti Tartu poolelt sidemängija Andres Toobal, kelle jalanumber oli just liiga suur, et astus lätlaste väljaku poolele. 11-9 lätlased läinud jälle ette. No, tihti peale see kolmas game võib olla vägagi murrang. Et see, kes selle võidab, on jällegi nii ehk teisti sammukese lähemal võidule. Lätlased on, näed, nüüd on, eks see... Ai. Eks see mäng hakkab, mäng on juba 3,5 game on mängitud, et mäng läheb järjest pikemaks ja hakkab tulema nii-öelda sellisest rohkem ebatäpsusi mõlemalt meeskonna poole pealt ja et ma arvan, et kui see mäng peaks minema 5 game peale, ma arvan, siis me näeme suhteliselt väsinud võitlus, kus kindlasti on siuke oma traagikat ja oma õnne ja oma vedamisi tuleb, et aga noh, vaatame, siin kolmas game on kolmas koht ka ju alati võidetakse, et selle pronksmedale üle ollakse ikka väga, väga rõõmsad ja pidutsetakse kindlasti, see on nagu positiivne emotsioon sealt tuleb, Lomakis Pukitis oi, mehike väga hästi praegu kaitses võttis üles ainult nurkadesse ongi lõpp tulemused. Ma vaatan, et tartlased plaanivad Kristjan Kaisi platsile saata. Vähemalt Kais käis seal juba võttis mingisuguse ilmselt juhkami numbri sealt. Vaatame. Ma ei saa absoluutselt lätlaste praegu sellest sidemängijast aru, et Tartu keskblokeerija jalutab ükskõik kumba nurka valmis juba ja tähendab, ei ole probleeme, et ma mõtlen ka sellised pallid, mida saaks keskele tõsta. Näki on treener annud suured käsud kätte, Sigismund Skrigirjonovic, et keel läheb sõlme. Vanakooli treeneriga tundub, et 13-11 Tartu pereleib on kaotusseisus. Volodins paneb palli mängu. Luik nurgast tulistab oma püssist ilusti. No, Priit Luik tõepoolest. Eks su vahepeal oli ka üleüldse Schenker liigast kadunud mees, mängis Epa all
maaülikool, mis ta praegu on, eks ju, oli Küprosel. Võib öelda, et comeback on edukas olnud. Jah, et Luik on ennast sellel aastal nagu päris korralikult nagu üles töötanud võrrede sooja algusega. Lomakis. Minu arust see Tartu nüüd reageerib ka millegi pärast nagu liiga palju nendele esimese tempo, tähendab Läti võistkonna esimese tempo ründajatele. No lastad löövad selle ühe kaks palli tühja võrgu pealt. No ilmselt on see, et Vilmanis on seal, et siis võibolla pabistatakse, et sealt tuleb rohkem. Eks see olegi nagu esimese tempo see, et sul on nagu ahvatus ikkagi võtta see esimese tempo punkt sealt ära, kuigi võibolla targem on minna nurka. Või on teistmoodi ahvatlus, et kui teatud väsimus hakkab tulema, siis keskblokeera lahendab enda jaoks selle olukorra lihtsamalt ära, et hüppab üle, ja laiutab käsi pärast. Ai, kui lätlaste poolehoidjaid fänne on siin õige kõvasti, kollased särgid. Läti TV7 vist teeb siit otse ülekanda, see sama pilt, mida teie näete netis praegu on, läheb ka Läti ja seal kohalikud kommentaatorid loevad sõnad peale. Silutins. 15-13. Tuleb kõva hüppelt serv ja Luigele. No, võibolla praegu Toobal, eks ju, Luik võttis kaugelt servi vastu ja ikkagi sai veel tõsta, et jällegi siit kõrvalt võib natuke norida. Ei, ega servi vastuvõtul midagi praegu viga ei olnud, et lihtsalt eelkord hakkab väsimus tulema. Seis on pingeline, pall on 2-3 tsooni vahel. Sinna tuleb esimene tempo, tuleb rünnakusse, number 2 tsooni rünnak on kohe seljad, aga ehk see mäng käib ühe koha peal koos, eks on, et praegu mina oleks kasutanud juhkamit sidemängena. Pikk tõste 4, vähemalt tähendab keskblokeerja lätlastel palju rohkem tööd ja tähendab see blokk ei saa nii kvaliteet enam olla. Sa oled kiitnud Deniss Petrovsi, et ta on selline mees, kes treeneri nõuandeid väga hästi järgib. Kas Toobal on ka selline mees? Kes teeb nii nagu juhendaja käsib või soleerib seal? Tähendab, mul ei ole nagu selliste sidemängijatega nii-öelda treenerina kokkupuudet on, kes siin, no, ütleme, kes nagu kassi mängivad, jalutavad, kuidas tahavad, et kõik on sisuliselt ikkagi aksepteerinud nagu, ütleme, no, teatud nagu sellist, ütleme, sellist liini, milles oleme kokku leppinud teatud mänguks, et loomulikult lõppotsuse võtab vastu sidemängija ja sest tema kogeb seda situatsiooni otseselt platsi peal ja võibolla näeb nii kui parema lahenduse, aga jah, et sellist väga isepäist ei ole nagu 17-13, no kuidagi kirge ja tahtmist on praegu nagu lätlaste mängust ja nad puhivad kaasa Ja kohe nagu, ma ei oska öelda, säravad. See alguses oli hall argipäev, nagu me tõdesime seal, et nüüd on nagu pidupäevaks kisub. See hall argipäev hakkas teises keimis pihta, kus esimese keimi sellised emotsioonid ja selline esimene hoog nagu läbi saab. Et noh, täpselt sama nagu eile Tartu Pärnu mäng, et esimene keim oli väga selline emotsionaalne mõlemalt poolt ja selline paugutamine käis, et siis hakkas nii öelda see hall argipäev, hakkasid tulema väike väsimus järjest rohkem mõlemal meeskonnal, hakkasid tulema järjest lihtsamad eksimused, siis hakkasid tulema mängus juksed nii öelda juhuslikud pallid, kus oli palju vedamist või siis nii öelda kaitsva poole või kaitsva meeskonna sellist tähendab tegemata jätmisi liikumistes seal kaitses või blokis, et need kõik jah, nagu hakkavad järjest rohkem nagu mängima ja see meeskond, kes sellist rutiini kõige paremini tähendab talu preeglina seega teatud tähendab selle kohtumise võidab. Praegu nägime Marti Juhkamit väga targalt lahendamas olukorda, et lõi rahulikult kätest välja. Priit Luik napilt auti. No jah, muidugi riskima peab. Kui palju näiteks, ütleme, sinu võistkonnas Selveris sa annad meestele vaba voli riskida servijoonel? Või on ikkagi pigem piiratud? See on ikkagi situatsiooni põhine, ütleme niimoodi, et tähendab, mida game lõpupoole rohkem läheneb või mäng, et seal tulevad ka erinevad nagu otsused, eks on ju, et vahel on käske mitte eksida, vahel on käske minna ja lüüa kõvasti, vahel on käske minna otsida, et kindlasti ainult sellele mehele lüüa, et need on kõik sellised
vastavalt situatsioonile, et aga ütleme nii kaua kui tähendab serv töötab, ei ole nagu põhjust nagu sekkuda, et las nad teevad, mis nad nagu tahavad, et peasi, et nagu mängijal oma selline kindel ja hea tunne säilib. Ja mõnel kõval servi asjal on, et on treeneri poolt license to kill, luba tappa piltlikult öeldes, anda täiega, vaata mis teeb siin ennemust. Teisele tempole tõste, blokk töötab praegu Lomakis, nüüd läheb ilmselt ära. No, mida see kollo ootas seal? Ma ei tea, mis ta kollo ootas, et see on see mõttetöö kiirus. Praegu ta üldse mõelnud, ta vaatas midagi, tõenäoliselt kes mõtte läbi, et Lomakins on nagu tagaliini mängija, aga ehk see tähendab seda, et sa ei ole eelnevalt piisavalt mõelnud oma jooks selges, et kus keegi on, et tähendab jälle tegemata töö. Kunagi ju kasutati ka mingi taktikana seda, et tagaliini mehed käisid ees nagu löömas, et tegid seda petekat ja mõnegi võrgumängija vastaspoolt pettis ära, et kui ei oli see sama, tähelepanu ei olnud või kodutöö tegemata. Et... Ei, no see ongi, tähendab, see ei ole mitte kodutöö tegemata, vaid see on puhas situatsioonipõhine mäng ja mõttetöö tegemata antud situatsioonis, kui sa ei salvesta omale, kes on eesliinis, kus keegi mäng asetseb, kus ta seisab, et ja tähendab, ja kui ikkagi kui mingi tagaliini mängija tuleb ja hüppab võrgukohal üles ja teeb nagu lööb ja sinna blokk vastu tuleb, siis tuleb öelda, et ega nüüd see mängija, kes nagu seda blokki tegi, et kindlasti ta ei ole kõige teravam viiat seal karbis, et selliseid eksimusi ikka ei tohiks üldse olla. Valeri Slomakis, 27-aastane, 198-sentimeetrine rohutirts Lätist. Oi, mis nüüd juhtus? No nüüd oli küll kummaline olukord. Keegi tegi vilesarnast häält. No kellegi ilmselt suss läks vastu põrandat, tegi viuks-juks ja Lomakis püüdis palli kinni. Või siis mõni heledama häälega naisterahvas võibolla. Lasi hääle. No igal juhul praegu tõesti oli selline situatsioon, mida väga tihti ei näe, et korra hooaja jooksul. Juhkame. No see sama, Harald Reksa, noor mees. 92. aastal sündinud, protokolli päris ees ei ole praegu, aga igal juhul, kuidagi hoog on sattunud. No jah, jälle löök läks nii-öelda blokeerijate, ühe blokeerija kahe käe vahelt läbi, et eks seal siuke natuke õnne oli ka kaasas, et ega selliseid asju, et see kui mõni mängija räägib, et nägin, et blokeerial olid käed laiali, lõi kahe käe vahet läbi. See on siuke punamütsik see muinasjut, et mida hundile rääkida. Et reeglina lööja näeb ikkagi, et kas ma lähen blokist mööda lööma, et tähendab, kuidas see blokk asetseb, aga see, et seal blokist mingi auk on, et see ei ole, ma ei tea, võibolla mõni näeb, aga neid on tõenäoliselt väga vähe. Jutumehed ilmselt, jah. Risto Kollo, rannas mehe tegusid koos Oliver Vennoga. Teinud nooruke mängija, kes siis praegu pereleivas kinnitab kanda saalivõrkpalli kuuvikus. No Priit Luik tulistab jälle zoonist 4. Ilusti paneb sinna diagonaali. Kui palju praegu selle laava mängitakse piir lahti või see on ikkagi oleneb situatsioonist või on mingi treeneri juht nöörid? Jaa, eks ta loomulikult, et mõne mehe puhul jälgitakse, et ta möödab pikki piiri ei saa tulla lööma ja tähendab ääremängija võtab selle piiri kinni ja on ka sellised situatsioone, kus reeglina peaks keskblokeerija tulema oma blokki tema kõrvale tegema, aga on ka sellised situatsioone, kus siis võetakse piir kinni ja samas keskblokeerija jätab teadlikult nii-öelda kahe mehe vahel selle augu ja võtab siis teravad diagonaali blokib, et need on sellised taktikalised nüansid ja riski võttis kohad. No Rainer Vassiljev ja Raivo Simson, treenerite tandem, tegi praegu vahetuse. Tegi sellise vahetuse, et Kristjan Kais tuli Martti Juhkami asemele sisse ja Taavi Nõmmistu tuli Andres Toobali vahele asemele sisse. No mida sa sellest vangerdusest arvad? See on sellised topelt vahetuse võibolla. Kaisi tulekuga võibolla mõnes mõttes nii-öelda see kindlasti see mäng läheb aeglasemaks. Tõste on kindlasti
on tähendab Kaisi aeglasem kui Toobalil, et võib-olla otsiti siin tähendab pikemat blokki äkki või? No samas Toobali blokk on ka väga hea blokk, et ma ei ole nagu noh, eks ta väikes selles mõttes, midagi peab nagu tegema, ega siin kaotada enam pool nagu midagi, et on see siis nii-öelda rütmi muutus, on see uus ründaja, kellega võib-olla Osonjeki ei oska nagu antud hetkel, noh, ütleme kindlat plaani pole, tähendab, mis rünnaku suunad tal kinni võtta ja nii edasi. Tõste rütm on teine, et noh, siin on, tähendab, see võib kasuks tulla. Vaatame, kellele Kais annab. Kindla peale, luigele. Nüüd sa, et küll lätlased oma peanupikese ette seal. Kais neljal. Ära rehitsevad üles nad lätlased. No jaa. No tegelikult see ongi selle vahetusega see, et arvata võib, et eks uus mees Taavi Nõmmistu on külm, sinna ei lähe tõste. Arvata on, et ongi kaks varianti, keskele või nurka. No, ärme nüüd unustame seda, et ikkagi, et Kristjan on oma suurema osa oma teadlikust elust ikka rannamängi olnud, et no, tuligi tagasi vahetus kohe, et eks ta sellise proovimise eesmärgil praegu oli. Ja ilmselt loodeti ja oodati selle Kristjani nagu kõva sõna peale selle ja autoriteedi peale. Ei no, Kristjanilt tuli tegelikult päris hea serv minu arust esimene, mis ta nagu lõi. Et oli vist tema serv? Ei olnud vist, Kristjan tuli jah sinna, aga igal juhul. Et tähendab, et ega seal ei olegi midagi selles mõttes nagu imestada, et siin on nagu, noh, Andres Toobal on ikkagi sisuselt, noh, tähendab saalimäng ja Kristjan on tähendab rannas olnud ja et seal ei saagi nagu selles mõttes noh, seal on vahe sees kindlasti, et no, võibolla hooaja alguses võibolla kui Andres Toobal oli natukene endast nagu noh, ei olnud ennast nagu leidnud, et siis Kristjan nagu aitas kõvasti meeskonda, aga antud juhul tüüpiline situatsioon, et lõpuks tuli ka lätlaste poole peal keskele tõsta ja tulemus oli see, et tühi võrk oli, eks on ju, et nagu praegu lätlased veel isegi, noh, kui nad praegu nagu juhivad, et Tartu õnneks on nad mänginud ainult nurkadest, et mõni harv üksik kord võrgu keskelt. Luik! Ja nüüd võeti luik kinni. 25-20. Aitäh, Aavo, ja ütlen sulle ka edu finaalmänguks. Igal juhul situatsioon on nüüd selline, et 2-1 lätlased läinud ette. No tartlased on nüüd selg vastu seina, piltlikult öeldes midagi pole teha, kui tahad võita, tuleb see game koju rehitseda ja viienda peale mäng ajada. Aga tuletan veel kord meelde, et teil on kõigil head netivaatajad, kui nii võiks öelda, võimalus saata SMS-e ja osaleda Schenker Liiga Final Fouri suures auhinna mängus, kus siis loosi läheb hulgaliselt fänni nänni, muuhulgas 10 VIP-kaarti järgiseks hooajaks. Tänane küsimus, kuum küsimus on, kes on parim libero, kas see on Asko Esna? Kui see on Esna, siis saada Vindühik Volle 1 numbrile 13011, samale numbrile saada Vin ühik Volle 2, kui sinu meelest on parim Austris Taals, ja kui see on Rait Rikberg, siis saada Vin ühik Volle 3 sellele samale numbrile 13011, ja ühe SMS-i hind on 64 eurosenti, 10,01 eeki, kui keegi veel vanades Eesti kroonides arveldab. Tõepoolest me näeme, publikut on kogunenud palju siia Audentese spordihalli. Palju on lätlasi. Ilmselt nad on ühe bussiga või kahe bussiga lausa sealt Riia lähedalt Osolniekist tulnud. Ja praegu on neil rõõmustamiseks põhjus. Ja ilmselt ka tuhanded televaatajad selle teistpool Koiva jõge saavad sellele mängule kaasa elada, sest TV7 Lätimaalt teeb sellest samast pildist, mida teiegi näete, omale väikese ülekande. No, täna on siin koos minuga olnud Andrei Ojamets, on olnud Aavo Keel, vaatame, kelle ma siin enda kõrvale saan veel. Igal on üks ühe keemi võrra mängu järel ja finaal on tulekul. No ilmselt, kui vaadata Eesti võrkpalli seisukohalt, siis eks ju kõik väga loodame, et tuleks kolmik võit.
Tartule võtaks kolmanda koha ja kindlasti nad peaksid olema motiveeritud. Ma rääkisin enne mängu Raimo Simsoniga, Tartu teise treeneriga ja klubi presidendiga, kes oli mõistagi tõre selle eelse kaotuse peale, et jäid alla pärnakatele, aga ütles, et kindlasti motivatsioon on täna väga kõva oma nii-öelda eilset kaotust heastada ja pronksmedal võtta ja mis ikkagi pronks on alati võidetud, tihti peale öeldakse, et hõbe kaotatakse, pronks võidetakse. Nii, väike info on ka selle kohta, et kes siis meie televaatajate või netivaatajate arvates on see kuumim libero, mis siis SMS-e on saadetud ja mis te arvate? Õige vastus, Asko Esna. 70,9% SMS-idest ütlevad, et see on Asko Esna. Kes on siis teine? Kas Rikberg või Staals? Õige, Rait Rikberg, Tartu Pereleiva libero. 25% SMS-ide saatjatest on seda meelt, et see on mehikene Rikberg. Ja kolmas on Austri Staals 5,5%. No, Eesti koondise ja Selveri peatreener Raavo Keel ilmselt päris sellega nõus ei ole, nagu enne siin mainis, on tema soosik just Staals. Nad on koos mänginud ilmselt ka sellepärast samas võistkonnas ESS Pärnus. Nii, mis meil siis näitab Pablo? Näitab 1-0 külalistele. Lätlaste poolt servimast nende sidemängija. Ivo Baranovski, 181 sentimeetrit. Sidemängijad, Juhkame! Juhkame jäi praegu ühe bloki vastu ätta. Kuidagi nagu lätlaste vänguvanker on nagu läinud libedamalt veerema, nagu ennegi tõdesime Aavo keelega, et on seda kirge säramist ja praegu ka nagu sellist tahtmist, et tartlastel nagu selline käsipidur oleks peal. No praegu tuli kerge punkt Juhkamilt. Juhkami on siis Schenker liiga põhiturniiri suurim skoorikütt. Nagu Aavo Keel enne jahutas meie kirgi sellega, et kui sa saad 70 tõstet mängus, siis vägisiga oled suurim skoorikütt, et tõepoolest Juhkami saab palju tööd. Andres Toobal loodab ta peale, aga on ka ennast õigustanud. Keskelt Jeetselmieks. No nii, siin oli Läti kohtunik Salvis Murtins. Näitab siin muhele, näitab, et kuule, soe pall oli. Ja Silutins saadetakse servima. Silutins on siukse tugeva käega olnud, eriti seal servijoone taga, et teinud pahandust. Mis teeb praegu? Otsib kollot. Toobal tõstab. Juhkami. No, väsimus on kontides ja lihastes ja kus iganes. Audi leiab üles Haralds Regza. No Läti meeste vastu oleks nüüd vaja Tartul leida see üks käik juurde, üks tahe. Edasi. Kristo Kollo. Kollo on nüüd on Rainer Vassiljev ja Raivo Simson jällegi vangerdanud. Kui eelmises keimis oli Priit Luik väljakul ja Jeetselnieks pingi peal, siis nüüd on Jeetselnieks väljakul ja Luik pingi peal ja Kollo mängib. Jeetselnieks võtab vastu. No, nüüd tuli selline põnev kombinatsioon, selline seljataha meeter. Vastased ootasid, et Juhkami lööb soonist kaks, aga läkski sellise nagu meetrisse seljataha. Kuigi lätlased said sinna kaks blokki ikkagi ette teha, siis punkt tartlastele. Siim Ennemuist. Pukitis. Võitlus käib mõlema poolselt. Ivo Baranovskis. Hea kaitsemäng. Praegu tõesti võideldakse nagu lõvid seal platsil. No, Haralds Reksa, number 14. Noor mängija, kes pole isegi 20-aastane veel, 19-aastane, no ikkagi lööb kätest auti ja õigustab oma kohta põhikuvikus praegu.
Servimas number 5 Valeri Slovakis, 27-aastane. Ja paneb teisele lätlasele Jeetselni eksile servi. Ja mis toimus? Kokkupõrge. Meris Merisaar, Rait Rikberg, tüüpiline viga taga väljakul, et ei teha suud lahti, ei hõigata mina. Kommunikatsioon võiks paremini töötada. Et noh, pigem on see nagu libero ülesanne ikkagi. Kristjan Kaist proovib siin midagi mööda minnes. Mingit nõu anda ka kommentaatorile. Kõrvaklapid on peas, ei kuule. Aga vaatame, saab näha, kas siis Kais täna veel platsi peale tuleb, aga korra ta käis seal ja üldse imestaks, kui Tartu jääb nagu edaspidigi kaotusseisu ja lõpp seal läheneb, et Vassiljev on sunnitud tegema midagi, mingeid vangerdusi. Ja üks vangerdus võib olla see, et rannakuin Kristjan Kais pannakse platsile. Eile oli jah kommenteerimas siin samas Rivo Vesik, aga Vesikul rannahooaeg läheneb. Mees läks ilmselt nõkku juba trenni tegema ja valmistub rannahooajaks. Juhkami lööb praegu. Marti Juhkami toob 4. punkti tartlastele, 4-6. Juhkami on ka väga tugeva käega servijoone taga. Rakverest pärit. Matti Meriranna õpilane. Ikka ja jälle oleme tõdenud, et Matti Meriranna õpilasi jagub õige mitmesse meeskonda. Tuleb kas või Jaanis Sirelpuu meelde. Juhkami, pikki piiri. Pukitis võtab üles. Oi, mis praegu oli. Rikberg, Toobal. Ilus kombinatsioon, soonist 6. Aha, nüüd on konflikt. Konflikt kohtunik mängija. Pukitis ilmselt või Salvis Kurtins. Esimene kohtunik ilmselt üritab midagi huvitab, mis keeles. Andres Toobalile seletada. Toobal noor mees vaevalt ta vene keelest aru saab, et pigem käis seal ingliskeelne kommunikatsioon või siis lihtsalt läti keeles öeldiselt midagi. Baranovskis tõstab. Reksa ründavas. Reksa tõstab. Ilus blokk meie mehed. Meie mehed Jeetselnieks ja Merisaar. Läti-Eesti integratsiooniblokk oli seal vastas ja seis on 6-6. No, kes võiks praegu öelda ja ennustada, kas läheb 5. game peale või mitte. Igal juhul tundub, et tartlastel see tahe on täitsa olemas ja tahtmist jagub. Tuletan veel seda SMS-mängu meelde, et võtke oma mobiiltelefonid. Olete levialas kenasti loodetavasti. Saatke SMS numbrile 13011 ja öelge, kes on teie arvates parim libero. Kas see on Asko Esna, kas see on Austri Stahls või on see hoopis Rait Rikberg. Mul on hea meel turvaliselt enda kõrval tervitada Eerik Lillot, kellega me koos lähme võitlustulle õige pea finaalmängu ajal. Eerik, mis see on? 4. game on praegu peal. 2-1 on lätlased ees. Sa oled siit ka kõrvalt jälginud, et mis tunded on, mis muljed on. No, ühtepidi ma arvan, et see ei ole mitte selle kohtumise viimane game. Väga hea. Aga see tähendab ka seda, et rahvas, kes on siia tulnud ja need, kes alles tulevad esikoha mänguks, jõuavad kindlasti ka kohale. Ja täna saab olema igal juhul meeldiv võrkpallipäev ja kusagil kantslist ei ole maha kuulutatud, et Selver tuleb 5. korda järjest Eesti-Läti ühisliiga võitjaks ja ei ole ka öeldud, et eestlased on juba kolmik võidu kätte saanud. Ei ole. Andrei Ojamets istus siin esimese game ajal oli igal juhul väga sellist võitlusvaimu täis ja ütles, et noh, Selveril on see vastutuse koorem ja kõik muu 4 meistritiitlid nii edasi, et kas oleks Pärnu aeg, aga seda me kindlasti näeme. Eerik, vaatsin üks aga põnev võistlus pooleli, et valitakse rahva poolt, kes on parim libero, kas Esna, Stahls või Rikberg. Küsisin nii treenerit, et küsin sinu käest ka, et kelle sina valiks nendest kolmest. Kuhu sa SMS-i saadaksid? Kas on siin arvestatud vaid nüüd selle finaal nelikud või kogu hooega? No ma arvan, et tegelikult see sama sümpaatia, võtta kuidas tahad. Ma kaldun Rait Rikbergi poole.
Rikberg muuseas näed on saanud 25% rahva häältest, et juhib Asko Esna. No Esnal on võibolla see, et Sten Esna fännid saadavad ka Asko nime taha neid SMS-e. Muidugi väga raske on valida ja miks mina Rikbergi poolt olen. Teda on kõige rohkem kuulda ja näha kaitse tegevuses innustamas kaaslasi ja mees töötab ikka ise ka väga jõuliselt ja on no, mingil määral väline efekt on ka tema juures liblikate ja pallid ära toomisel, aga just see kaasaelamise hasart, millega ta innustab ka meeskonna kaasa, siis see on minu juures see valiku põhialus. Ja mina olen ka Rikbergiga 2 aastat samas võistkonnas mänginud Tartu Mere Leivas ja võin öelda, et Rikberg on ka väga muhe selline riietusruumi mängija, et hoiab seda meeleolu üleval ja tegelikult, no see on ka tegelikult omamoodi oskus, kui sa torised seal riietusruumis ja oled pahane kõige peale, no see ka ei ole mõnus. No see riietusruumi mäng ei tähenda mitte Botkin Noidi mängita seal. Ei mängita jah, aga just nimelt luuakse meeleolu ja aga praegu Lomakins leiab üle Saudi ja punkt eestlastele. Eestlaste poolt on siis servimas Kietselnieks. Aga väljakul on lätlasi rohkem kui eestlasi kahe meeskonna peale. No seda küll, aga ikkagi rohkem paistavad silma kuidagi eestlased praegu, kuigi lätlasi ka ei saa kiruda, sest võitlust on olnud ja kui siin Aavo Keel ütles, et kuskil teises keimis tuli hall argimäe, siis nüüd on jällegi seda sära ja särtsu. Võibolla eriti vist lätlaste mängus. Igal juhul hea on, et tartlase teilse kaotuse järel ei ole püssi põõsasse visanud ja lätlased teades, et telepilt läheb ka Lätti, et võrkpallisõbrad teisel pool piiri jälgivad seda mängu, püüavad anda oma parima. Oled sa pannud tähele, et Tartu treenerid Andem Vassiljev ja Simson on siin kaardipakki nüüd kuvasti seganud. Neil eks ju vahe põhikuvikus läksid Eetselnieks ja Luik. Nüüd on Luik pingi peal, Kollo mängib, et julgelt tehakse vahetusi. Vahepeal oli Eetselnieks pingi peal, nii et... Aga kui tuleb viies game, siis mis otsutab? Väga tähtis märksõna on vastupidavus. Just nimelt. Vastupidavus, et tahet on, aga kui sul ei ole vastupidavus, siis see tahe ka natuke nüristub ja lihtsalt jalad ei kuula sõna ja... No ma ei tea küll, mida on juba täna räägitud, aga mulle tundub eile, ma ütleksin, et nii Tartule kui ka Pärnule võibolla hooaja tähtsamas kohtumises tartlaste bravuurikas algus oli võibolla ka energia, võibolla isegi väikene ülekulutamine ja ei tahtnud uskuda, et kogu mängu, kas siis juhkami või teised ründajad, nii säravalt lennates ja jõuliselt rünnates peavad vastu ja eks siis otsustavatel hetkedel tagantjärgi tarkusena küll nii ka kahjuks läks, et Pärnu võitis, au ja kiitus, pärnakad jõudsid esmakordselt finaali, aga otsustavatel hetkedel tartlased tegid rohkem vigu. No tegelikult eks ju, Tartu ja Pärnu sellised suurduellid on tänavu olnud poolfinaalis juba teist korda, eks ju, Eesti karikavõistlustel Pärnu võitis 3-2. Eile Schenkerliigas Pärnu võiks 3-1. Kolmas sants oleks nüüd Eesti meistrivõistel, kui tundub, et samad meeskonnad on oma vahel. No siin on võibolla tõenäosus ligi 100%, et taas ja mitte ainult sellel hooajal. Ega Tartu ei saa ilma Pärnuta ja Pärnu ilma Tartuta, et heidelda kas siis karikavõistluste sarjas, Balti liiga sarjas või Eesti meistrivõistluste sarjas ja see on ühelt poolt hea, aga Selveril on tõesti põhiturniiride võitjana ikka ja jälle võimalus kokku minna neljandaga. On see siis Rakvere või TTÜ või Võru või, et selles mõttes alati see Pärnu Tartu poolfinaal on omamoodi võitluslikum. Kindel on see, et tänasest finaalist Selveri ja Pärnu vahel tuleb tõeline maiuspala, et seda juba on aisti, võib aistida siit nagu saalist, eks ju, saal on rahvast täis, võib veel ette kujutada, et paljud on veel
ühistranspordis sõitmas siia poole, autodes sõitmas siia poole, et mis siin saab veel finaali ajal? Trummid lüüaks rõhki. Siin on igal juhul väga palju nii-öelda individuaalseid duelle, meeskondlik vastasseis. Väljaspool mängu, väljaspool võistlust, paljud on omavahel sõbrad, isegi suured sõbrad, on nad siis treenerid või mängijad. Selles mõttes see ei maksa siis, kui kohtunik annab ava vile ja kui annab viimase vile, lõpp vile, siis vend ei tunne venda. Sõprus sõpruseks ja mänguks. Andres Toobal, sidemängija, paneb palli mängu, Baranovskis tõstab, Toobal toob üles. Rikberg, elastne Rikberg. Tõepoolest, Rikberg on nagu see Michelini reklaamis, see kummi mehikele. Teda kutsutaksegi mehikeseks võistkonnas, et nagu Figaro siin ja seal ja toob üles ja julgustab. Ja... Ei, on näha selle mehe tegevuses, et ta armastab võrkpalli. Sümpaatne mängumees. Ja see armastus kandub üle ka teistele mängijatele. No nii, lätlased panid nüüd ühe Air Balticu siia. Pikalt auti. Tartu sai siis punkti kätte ja sellest on veel vähe, et võita see game ja minna otsustava viienda game peale. Aga igal juhul ergutuskoorid on mõlemalt poolt tuntavad. Ja... Vilmanis nõelab keskelt. No Vilmanis on lätlaste esimese tempo mängijatest tandemist Vilmanis, Volodins, no kindlasti see ohtlikum, eriti blokis ja no Haamukeel siin mitte sellele tähelepanu, et võibolla meie mängijad liiga palju noteerivad neid lätlaste esimest tempo, tega seal palju ei tule, et no lase see üks-kaks korda, kas ta lööb selle palli ühte meetrisse, et no meiegi omad on liiga palju seal jälgivad neid. No Vilmanis kauaegne Läti koondislane ka, selles mõttes ega sellel mehel kogemuste puudust ei ole ja ta ei ole mitte ainult Läti klubides ju mänginud. Tegelikult tartlaste lipud lehvivad nüüd väga kõrgel. Siim Ennemuist. Selveri kooliga siin samas Audenteses õppinud. Saarlasest Tartu meeskonna mees pani palli mängu. Kusule saarlasi on väga palju siin, no, ütleme... Selle kohta, et me näeme Saaremaa võistkondi, eks või mängi Schenker liigas, siis seal on väga palju nende kasvandike. Hindrek Kulk, eks ju, mitte Timo Tammemaa, siin Ennemuist. Ma olen pikka aega mõelnud selle peale, et küll oleks tore, kui meie spordikalendris ja mitte ainult võrkpallis oleks selline võistlus, kus esineksid maakondade koondised ja maakondade koondises võiksid kuuluda need, kes on saanud mitte ainult aabitsatõed, vaid lõpetanud noorteklassi mängimised ikkagi selle maakonna või selle maakonna spordikoolid ees, et siis oleks see pilt hoopis teine. Saarlased, Rakvere, Võru annab kõvasti siis tooni. Teeme väikse mõttemängu, kes jääb praegu, kui sellised võistkonnad pannaks välja, tehtaks ütleme maakondi meistvist. Kes see võiks võita? Mis arvad? No Pärnu Rakvere ja Saarema. Võrut ei noteeri, jah? No sina kui ei. Võru mees, aga see kurb loolisus, et Tallinni tuleks siis nagu üldse kõrvale. Absoluutselt, see on meie võrkpalli praegune nõrkus. Et me räägime, et kõige rohkem noori on pealinnas, aga kui vähe on pealinnas haaratud võrkpalliga tegelejaid. Potentsiaal on tegelikult meeletu, veel ütleme kas või ka võrkpallil, selle sama Tallinna näol, et kui saaks siit need täita nende Tallinna pikkade, sihvakate poiste tüdrukutega, siis on Eesti võrkpallil oleks veel ühed kaardid tagadas. Aga teisest küljest jälle ütleks niimoodi, et võibolla Tallinna tugevus võtaks maakondadest jälle võibolla teatavas mõttes motivatsiooni ära, aga maameeste mäng on omamoodi ikka võrkpall ja füüsiliselt on nad mitmekülksemad, tugevamad ja see on võrkpalli tugevus, et meie geograafia on ikkagi lai. No, Tartut võib tegelikult kiita selle poolest, me parandame selle võibolla ka meie ükskord, kui me Tartus tegime ülekannet, siis ütlesime, et seal on vähe nagu tartlasi, siis hakata vaatama, et eks ju, ikka neid on. Rikberg on Tartu kasvandik, Luik Elvast pärit, võib öelda Tartu kasvandik. Mis siis veel on? No rääkimata, no Kristjan Kais muidugi, rääkimata nendest noortest poistest seal. Oliver Vennot ei saa ära unustada. Vennot on ju tõeline briljant.
aga võtame praegu Tartu meeskonnast Juhkami ära, Pärnu meeskonnast Lulla ja viime nad Rakveresse tagasi. No, Rakvere on, et müts maha, nagu ma olen juba ennegi öelnud, Mati Meriranna tõees, et lihtsalt fantastiline, et sealt tuleb mängijaid nagu sae kaatrist laudu, nii võib öelda. Ja aastast aastasse võime ikkagi näha Rakvere poiste hooaja arengul sügisel. Vaatad, et no mida on neil teha. Hitivabrik. Ja, aga kevadeks on hoopis teised mängumehed. Luik kaitses ilusti, Mehike läheb lõpuni. Rittberg läheb peaaegu sööstab sinna laua peale, need laua jalad lendavad. Aga vahe ikka üks punkt ja seisul 17-18. No tegelikult väga tahaks, et Tartu võidaks. Kas või selle sama võrkpalli trilleri seisukohal. Esiteks, eestlaste kolmikvõit oleks ikka uhke küll, eks ju? Homsetes ajalehtedes hea pealkiri. Jah, ma arvan, need on juba valmis treitud seal, et kolmikvõit Eestile. Aga muidugi siin see on kõla, veel see kõlab uhkelt ja nii nagu meile väikest viisi põhiturniiri statistikatki vaatasime, nelja tugevama Eesti klubi ja Läti klubide omavahelistes mängudes 32 kohtumist, eestlased võitsid ikkagi 24 mängu. Iga neljas mäng läks nagu lõunanaabritele, see annab nii-öelda lootus ja usku, et kolmik võit ei ole utoopia. Nii, enne muist tõstab Luik, ilusti üritab kätest välja joonistada. Toobal, tark tõste. Ilus paras distants ülemsest rossist, nii et sai jõudu Juhkami rakendada ja kolmepunktiline nüüd tartlast edu. Kohtunikud siis täna jah, lätlane Salvis Kurtins ja Tiit Kõiv, Rakvere mees. On ka kohtunike poole pealt Rakvere mehi kõvasti, endine sidemängija Tiit Kõiv ja komissar Margus Kupp, minu kunagine klassivend Võrupäevilt. Aga viis punkti on tarvis saada Tartul selles keimis ja need on otsustavate punktide mängimine. Siin ühelt poolt ei tohi pehmelt servida, ei tohi pallingul eksida. Samas lihtsates situatsioonides ikkagi kipub veel sellisel tasemel tulema vigu ja kes nüüd vähem eksib, see lõikab vilja. Merisaar, number 1202, paneb pallimängu. Ja kas võetakse Vilmanis kinni? Blokipunkt. Siim enne muist, supervend blokis, eriti just blokis. Üritasin siin keelelt välja nagu peilida seda, et noh, et kas sa Siim enne muisti ka koondisse kutsud või kutsud. Ütlesin, et jälgin. Noor mees jälgib. Jälgib, see on väga diplomaatiline vastus ja ega ta ei saagi praegu öelda, et ei või jaa. Üritasin välja rääkida veel Tartu mehi natuke rohkem koondisse, et noh, vaatame. Kas võtab või ei võta? Üldse, et Merisaarel hoiab silma peal ja Rikbergil ja noh, mõistagi Toobalil. Jah, aga see on praegu meie koondise seisukohalt vaadatuna väga hea seis võrkpallis, et igale kohale on mitu pretendenti. Kas vormikadu või vigastus või mingi muu asi, aga on võtta uus mees kohe. Ja hea meel on ka see, et ütleme see generatsioon, Meresaar, Nõmsalu, Pajusalu, kes on juba koondises olnud 10 aastat, et kui nad peaksid enam-vähem ühel ajal lõpetama, et asendus on olemas ja praegu on erinevate aastakäikude mehi ikkagi meil koondises ja see on väärtus. Rohutirtsala Vaakins tegi selle oma kuulsa hüppe sealt, ta lõi palli see väikse kaarega meie meeste platsile, tartlaste platsile. Servima läheb Aivar Siljutiks. 195 sentimeetrit mehel pikkust. No, jah. Servid on tal varieerunud. Kõvadest kuni võimas tegelikult ilus päästmine, ilus palli päästmine. Hästi ja oli meie meeste blokk seal. Enne muist. Ai. No see sama Haralds Reksa. 19-aastane Läti nooruk. No, jah, võib öelda märgade kõrvatagustega veel, aga päris oma koha on ikkagi välja mängid siin. Eile oli ta episoodiliselt väljakul Selveri vastu, aga hinnangut võiks anda juba selle Eesti-Läti ühisliigale, et kasu lõikavad mõlemad.
omaette nokitsedes ei oleks konkurentsi meil ja üldiselt ikkagi kuigi Selver on võitnud 4 aastat järjest ja Tartu pereleib oli 3 aastat järjest nüüd teine, aga ikkagi võrdlemisi võrdväärsed klubid on olnud nii Lätil ja Eestil ja nii nagu sai öeldud ikkagi, et see on kasutegur see ühisliiga. Grigor Jonovic, lätlaste peatreener, võttis praegu time outi, et öelda omadele meestele, et hei, meil on võimalus see game võita, aga kui läheb 5. peale, siis tont seda teab, mis juhtub. Aga eestlased, eestlased on nagu diiselmootor, lähevad seal 5. keemis tõeliselt käima. Aga need võrkpallisõbrad, kes veel kahtlevad ja on siin Tallinnas või Tallinna lähistel, et tulla või mitte tulla finaali vaatama, tulla igal juhul tasub. See melu ja meeleolu, see on seda väärt, et olla ise kohal. No tõeline võrkpalli triller on praegu. Hitchcock saaksid hea käsikirja igal juhul, et tõusevad. Kord on üks ees, kord on teine ees, praegu lätlased võtavad järele, et ei saa veel öelda, et Tartu oleks viigistamas seda mängu. Punkt kahed. No nagu jah, see on ebameeldiv olukord, et oled nagu võitmas, aga ei ole ka. Ja läbi trossi, ikka läbi trossi. Toobal tõstab ja Luik lööb. Luige õlg käib ilusti ja käsi käib kõrgelt ja võimsalt, aga no jah, praegu ei see... Ei katnud randmega veriti. 22-22 ja vahetud. Rainer Vassiljev tõmbab tagataskust kaardiks Kristjan Kollo. Aega ei saa kumbki treener enam selles keimis võtta. Nüüd tuleb mängida vahetustega või üldse natuke väljakud kuivatada või teha seda muud kommejanti. Et rütmisega mille lüüa vastasel. Rick Berg ilusti käes. Ja oi, oli võimas löök, juhkame! Marti Juhkami, Karjatši Estonski paaringu, nii võib öelda tänases mängus. Kuunkuit, kes on tegelikult oma liidrikoormat ilusti kannud. Eks ole, Eri? Ja on küll, on küll. Ja tal on üldiselt vastupidavust ja tal on koormus ikkagi vägagi suur. No jah, aga pingutada tuleb ainult see mäng, siis saab minna. Homme on kindlasti puhkepäev ja saab juba mõelda Eesti meistrivõistluste veerandfinaalide peale. Ja see on neljapäeval juba Rakverel. Ja kes vastas Tartu? Ja Tartu Rakvere. Just, Raimonds Vilmanis. Lätlaste nimekaim, üks nimekamatest mängijatest. 997 sentimeetrit pikk. Kollole. Toobal. Ai, auti lõi. No, pagan küll. No, pagan küll. No, mis sa ütled? Lätlased on 24-23 juhtimist. Võibolla liiga ühekülgselt otsitakse juhkamist. No, jah. Praegu annaks Jeetselnieksile 4 peale. Ai, ilus. Läti oma koera. Mäng jätkub. Meie kodustatud lätlane. Ja vahetused. No, ütleme nii, et väga selline intrigeeriv olukord platsile tulla. Noorel mehel Kevin Sool. Eilne sünnipäeval sai 18. 18, peab ajal peas. Ja... Et tukke läheb silmadele ja läheb servima. 24-20 tõepoolest ei ole mõnu. Suge maailma kõige mõnusam koht tulla platsile, aga see on võimalus olla suur kangelane, Kevin. No vähemalt eksin serviga. Ai. Jällegi see sama Valeris Lomakis. Teine matchball. No mis saab? Vahetus tuleb tagasi. Siim Ennemuist. Ja läheb kohe istuma, sest Rait Rikberg on liberona taga. Matchball, Lomakis. Serv, kellele suunatakse. Rikberg tõstab, no mis nüüd saab? No nii. No nüüd on õhus. Noor poiss ja lööb maha. Ja mäng on läbi ja kolmikvõitu ei tulnud. No näete, fännid on seal maas nagu loogu nüüd. Pidu lätlaste tänavas. Jaa, kui võidab meeskond, on fännid võitjad. Kui meeskond kaotab, siis ainult kaotab üksinda koos treeneriga. Jaa. Taotakse trumme, seal on kohalikud Läti maskotid. Ründavad kallistama ja musitama ja... Numbrid teie ees, 3-1 võit
Osalnieksi Poljurs meeskonnale ja kolmas koht Tartu Perelei põhiturniiri teise ringi edukaim meeskond, vaid üks kaotus Jelgavale, aga kogu selle aasta ühisliiga turniiril tartlastele neljas koht. Aga me tegelikult tuletame veel meelde, et teil on kuni täna keskööli võimalik saata neid SMS-e numbrile 13011 ja siis avaldada oma arvamust, kes on parim libero. Kui see on Asko Esna, siis Vindühik Volle 1, kui see on Stahl Saustris, Vindühik Volle 2 ja kui see on Rait Rikberg, siis Vindühik Volle 3. Ja siis loosi läheb 10 VIP-kaarti. No Eerik, võib-olla kiirelt teeme väikse sellise analüüsi, mis võiks finaali sees oodata. Perelei või Pärnu versus Selver. Selver mängib koduväljakul. Sa arvad, et see loeb siin? Loeb kindlasti. Ja mitte praegu ei anna ma Pärnule juba kaotust, aga väike eelis Selveril on ja Selver tahab sellel hooajal ikkagi võtta maksimumi. Kolm karikat, kolm tiitlit on ju hooajal väljamängimisel. Eesti karika võit jõulueelsel turniiril Paides, Selver võitis. Nüüd on teine ja siis jääb veel Eesti meistrivõistluste paremusjärjestus selgitada ja Selveril kogemustest puudu ei ole, ei treeneril, ei mängijatel ja ka poolehoidjates puudu ei ole. Mis sina näiteks paneksid protsentuaalselt, ütleme, enne seda finaalmängu, kuidas need oleks? No 50-50 vaevalt või ikkagi on? Või paned sa Selveri poolt 60-40? Seda kindlasti. Aga pall on ümmargune, võrkpall on võrratu. No Lõmsalu on seal igal juhul sellised väga... No Lõmsal on nende tähtsate mängude mees, et no, täna või now or never. Ma arvan, et väga suuri raskusi on Pärnul Meresaarega. Petrovs on stabiilsem olnud, kuidas see täna õnnestub. Ja eilne nii-öelda servi kvaliteet oli Selveril ikkagi võimas. Kas see on täna? Seda saame näha mängus, mis algab 28 minuti pärast. Ja tõepoolest TV6 teeb siis juba läbi selle teleri kasti otse ülekande. Me oleme siin Eerikuga kommenteerimas ja samamoodi Postimees online keskkonnas näidatakse netis. Me teeme siit ühe väikese, nagu meie jaoks pausi, lähme joome ühe tassi koobi. Valmistume ka selleks finaalmänguks, et olla tagasi. Võiks öelda võrkpalli hooaja säravaima hetke tunnistajatena. Jah, see Balti regiooni kõige tähtsam mäng sellel aastal algab nüüd juba vähem kui poole tunni pärast. Ja õnnitame lätlasi kolmanda koha puhul ja lohutame tartlasi, et tegelikult Eesti meistrivõistlustel on veel üks medali komplekt välja loosimisel, välja mängimisel. Miks mitte seal kõnekalt kaasa öelda? Nii see on. Ja kuulmiseni ja kohtumiseni. Kuuleme. Meist saavad parimad tipikad. Tipikad! Inimene vaatab tipika televisiooni igal võimalusel.